ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Eia lā, aloha kākou e nā manu kani leʻa o ka ʻāina. Mai ka lā aʻiaʻi i ka piko o Mauna Kea i lei ʻia i ka hau, a hiki loa aku i ka piko o Pānīʻau ma Niʻihau i lei ʻia i ke aʻiaʻi o ka ʻae one. Huta! Eia hou mākou e kani hoʻolauleʻa nei ma ka Leo Hawaiʻi, kahi puʻuhonua o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO wau hoʻi kēia ʻo Puakea. ʻO wau kēia ʻo Hauʻoli. Maikaʻi kēlā ʻoli aloha. Ai, Me he mea lā he ʻoli, ʻeā? Mai hoʻohenehene mai ʻoe. Mele inoa paha no ka hoa kipa. Ai. Aloha mai kākou, ʻo Nokia Tuti. Eia lā, a ua hiki hou mai kākou. Mahalo ke Akua. Eia lā, a ʻo kēia ka Lāpule hope loa o ke kau. O e. E mau ana ka leo Hawaiʻi. No ʻoukou nā kumu kula nui. ʻAe, nānā wau iā Tuti. Kala mai. A hea ʻoukou e hoʻopau ai? Ka lā 20 o Kekemapa. ʻAe. Koe ʻelua, ʻekolu, ʻelua pule i koe. A, a laila, ʻelua pule hoʻomaha a hoʻi i ke kula i ka lā ʻeono o Ianuali. Eia ma ke kula aupuni e. ʻEu hoʻi ʻoukou. ʻEā. Mākou kekahi, manaʻo pōkole hoʻi ka wā hoʻomaha. E Pau ana ke aʻo ʻana i kēia Pōʻahā. ʻO ia ka papa hope loa, a laila hoʻomaha nā haumāna no hoʻokahi lā, a hoʻomaʻamaʻa paha. Hoʻomaka nā hōʻike hope loa i ia pule aku. Kēlā, ʻaʻole, kēlā Pōʻakahi aʻe. ʻO ia ka lā 18 o Kekemapa. A poina iaʻu, eia naʻe, no ka mea, i ka hiki ʻana mai i ka hopena o ke kau, pau kuʻu noʻonoʻo pono ʻana. Pau loa. ʻAʻohe oʻu manaʻo hou. ʻAe, ua kuʻupau ʻē a. Pono hoʻi. ʻAʻohe mea i koe, minamina. Eia naʻe, he puʻu pepa hoʻi kaʻu i koe no ka hoʻoponopono ʻana. E, kēia nā poʻe haumāna. Ua maikaʻi a nui hoʻi kāu hana. Eia au e, he aha lā? Paʻu nei. ʻO ia mau nō i ka piʻina pali. Pehea kāu hana e Tuti? Nui nō kāu mau hana. A, mm, a, ʻaʻole ma ke kula nui. Oh, a, e, koʻu papa hoʻokahi wale nō, ka papa. ʻōlelo Tahiti. Hoʻokahi wale nō āu papa i komo ai. ʻAe, i kēia kau, ʻae. Kākau ka, he aha kēlā? Ka ʻaʻole unuhi, hoʻolohe ka lipine a kākau i ka mea āu i hoʻolohe ai. ʻEā, ʻano lōʻihi akā ʻōlelo mau mākou kumu, hoʻolohe a kākau. Oh, hoʻolohe a kākau. ʻEā, hoʻolohe a kākau. ʻEā. ʻOia wale, hoihoi ka papa, maʻalahi naʻu. ʻAʻohe oʻu pilikia. No ka mea, kohu like kāu ʻōlelo Niʻihau me ka ʻōlelo Tahiti, ʻeā? E, wehewehe mai ʻoe pili ana i kēlā wahine i kipa mai iā ʻoukou ma ka ʻōlelo Tahiti. E, ua kipa mai kēia kupuna ma ka inoa ʻo Antonina Peni. Peni. No, No Tahiti. No Tahiti mai kekahi moku liʻiliʻi ʻo Tahaʻa. ʻEā, Tahaʻa. Pili koke iā Raʻiātea. E, e, pili i Raʻiātea. He, um, ʻaʻole wau ʻike ʻehia ona makahiki. Ma kahi paha o nā mahele hope o ka makahiki 50 paha. Kumalawa. Ua A i piha ʻole paha ke paha kanaono, ka ʻeā. kanaono paha. ʻEā, ua kohu kupuna. E, e. Kahi o lākou, like me ke kupuna Hawaiʻi, ia ʻano nui nā makahiki a mau nō ka ʻeu. E, kēia kupuna, ʻo ia ke kumu, ʻaʻole hiki iaʻu ke koho. ʻIke, ʻeā. Pehea, ʻehia ona makahiki, no ka mea, ʻeu, ikaika nō hoʻi. ʻO ia. ʻEā. Ma muli o ko lākou noho ʻana e ma ka ʻāina Tahiti e, hele wāwae wale nō a ka hapa nui o ka manawa ʻaʻole. Kēlā moku liʻiliʻi ʻo Tahata, Tahaʻa. E, Tahaʻa. ʻAʻohe nui nā, nā pulumi, nā alanui. E, e, e. Mai ʻo ia hele wāwae lākou. Ua haʻi mai ʻo ia, ʻeiwa mau kaʻa wale nō ko laila. ʻO ia. Kēlā moku Ma kēlā liʻiliʻi. moku. Oh, ʻehia ka nui o ka poʻe o laila? ʻAʻole wau i ʻike, He mau ʻaʻole wau i kaukani. nīnau iā ia. Yeah. Pili ʻo Tahaʻa iā Raʻiātea, aia lāua i loko o O ka ke ʻaoʻao hoʻokahi. e. Pili Ke ʻaopapa ʻEā. hoʻokahi, ʻae. Aia lāua i waena. ʻEā. ʻEiwa mau kaʻa wale nō. Oh, ua mahalo nui wau iā ia i ʻōlelo ai pēlā, manaʻo, he aha? ʻAe, pehea kona ʻike ʻana i ka nui o nā kaʻa i ʻaneʻi kēlā hola paʻa kaʻa? ʻAʻohe ona pilikia. Hele paʻa. Just, ua nanea ʻoe, mālie kona ʻano. Pēlā paha, ʻeiwa kaʻa wale Mālie nō. nō. Maikaʻi ka launa ʻana i ka poʻe kūpuna o nā ʻāina ʻē o ka Pākīpika, a ka ʻike ʻana i ka like me ka poʻe Kona kūpuna. ʻike, oh, ua hoihoi naʻu. No ka mea, he ʻano, um, he aha ka ʻōlelo no kēlā? Kākāʻōlelo. E, kona ʻano, kona kūlana no kēlā moku. Maopopo iā ʻoe ke kākāʻōlelo, ʻo ia hoʻi ka mea haʻi ʻōlelo no ke aupuni, no ke aliʻi paha, kūlana kiʻekiʻe o ka ʻōlelo. O ka ʻōlelo, ʻeā. A he mea hoʻōla pū ʻo ia. ʻO ia, he lāʻau lapaʻau paha. ʻAno, e. Hele nā, nā, um, nā poʻe iā ia e noi iā ia no kekahi inoa no ko lākou keiki, a inā male ana kekahi, a aia kekahi inoa e hāʻawi ʻia no kēlā kāne me ka wahine ke male. A he, he mau ʻike kāna hiʻohiʻo. ʻEā. ʻIke kāna inā he pilikia, e kupu ana ka pilikia, ʻike ʻē ʻo ia i loko o nā moe. Hoaka paha, ʻeā, akakū paha. Mākaukau ʻo ia i nā moʻolelo o kona moku, ka moʻo, ka moʻokūʻauhau o kona ʻohana. ʻEā, waiwai. E naʻe, aia ʻoe ma ke kūlana mua o ka ʻōlelo Tahiti, a aia kēia wahine i ke kūlana kiʻekiʻe o kāna ʻōlelo ʻana. E naʻe, ua maopopo iā ʻoe kāna i ʻōlelo ai? ʻAe, ʻae. Maopopo nō, akāka iaʻu. Um, ka mea hoihoi iaʻu, ʻōlelo Hawaiʻi wau iā ia, a maopopo iā ia, mea mai ʻo ia, ʻo ia ke ʻano o ka wā kahiko, ka ʻōlelo Tahiti o ka wā kahiko, ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia. A no laila, maopopo iā ia ka mea aʻu e ʻōlelo ai iā ia. Ua loli ka ʻōlelo Tahiti. Loli nō. I, i kēlā kēia makahiki no ʻelua, ʻekolu, ʻehā paha haneli makahiki. E. A ua kamaʻilio paha kākou pili ana i kēlā a, kāpae ʻana i nā huaʻōlelo. Inā piʻi kekahi i ke kūlana aliʻi, kapu kona inoa, kāpae ʻia kēlā huaʻōlelo. Like me ʻo Kamehameha, inā ua kū ʻo ia ma ke ʻano he aliʻi i ʻaneʻi, kāpae ʻia ka ʻōlelo mehameha. ʻAʻole hiki ke ʻōlelo ʻia, a koho ʻia kahi ʻōlelo hou a haku ʻia paha. ʻO ia ke kumu no ka nā inoa pape ma Tahiti no ka mea ua piʻi kekahi mea me ka inoa vai. A ua kapu ka huaʻōlelo vai. No laila, lilo nā inoa a pau ʻo Waiʻete, lilo a Papeʻete. Pape noʻo, vai noʻo, Pape ari, vai ari. He aha ka hopena inā ʻōlelo kekahi kēlā ʻōlelo, huaʻōlelo kapu, kekahi kākāʻōlelo paha ma mua o ke anaina a ʻōlelo ʻia kekahi huaʻōlelo kapu? ʻŌlelo hoʻokahi manawa wale nō, ʻaʻole paha ʻo ia ʻōlelo hou aku i kekahi mea. Pau koke paha, ʻae make paha. No ka mea, he kapu nui kēlā iā lākou, ka poʻe Tahiti. ʻAʻole i kupu kēlā ma ʻaneʻi. No laila, ʻano mau. Hoʻololi mau ʻia kēlā ʻōlelo. ʻEā. ʻAe. Hoihoi kēlā. No laila, inā hoʻomanaʻo kēia ʻano poʻe kūpuna, inā hoʻomanaʻo lākou i nā huaʻōlelo o ke au kahiko, pili paha lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke hoʻomaopopo maʻalahi. ʻEā, hoihoi, ʻeā, kona kipa ʻana mai. E, ua maikaʻi. Mahalo. Hoihoi. ʻO ia paha ka mea hoihoi loa i kupu i kāu papa ʻōlelo Tahiti kēia kau. ʻEā, akā ʻo kekahi mea Hoihoi paha i ka poʻe hoʻolohe nei kēia kāne haole i kipa mai i ka papa i ka kakahiaka Pōʻahā nei. ʻO wai lā ia? Poina iaʻu kona inoa, akā ʻano mākaukau ʻo ia ma ka ʻōlelo Tahiti a me ka ʻōlelo Pākē. Ke aʻo nei ʻo ia i ka ʻōlelo Pākē ma ke kulanui. Poina iaʻu kona inoa. Ma ʻaneʻi nei? ʻAe, ma Kulanui nei nō ʻo Manoa. ʻO ia. Ua, i kēlā kakahiaka, ua hele mai ʻo ia i ka papa, koi ana i kēia kupuna e hele me ia e nānā kekahi kiʻi, kēlā kiʻi o ʻAuhea e ke kumu, no ka mea, ua hoʻomaka kēlā, um, he aha kēlā, um. Hoʻolauleʻa kiʻi ʻoniʻoni. E, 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 e. A ke hōʻike ʻia nei kēlā kiʻi e, ʻAuhea ʻoe e ke kumu. A ma mua o kona hōʻea ʻana mai i ka papa, ua noi haʻahaʻa wau i kēia kupuna, Pehea, he mea hoihoi paha iā ʻoe e hele pū kāua kēia lā? He mea ʻoluʻolu naʻu e hele pū kāua. A akā naʻe, ʻaʻole ʻo ia i ʻike pono inā he mea kūpono nona, no ka mea, ua hele mai ʻo ia me kēia wahine mānaleo a mākou ʻo Roiti, e. Yeah. A komo mai kēia kāne i loko me ke koi iā e hele me ia. Ua kali iki wau a i kona pane, akā, kēia kupuna ma muli o kona ʻoluʻolu a lokomaikaʻi, ua mea aku paha ʻo ia e pane iā ʻoe, ʻae, hiki nō. A ua pane koke wau nona, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke lawe iā ia, ʻo wau ke kanaka maoli, he, he taʻata maʻohi wau, hele ana ʻo ia me aʻu, ʻaʻole me ʻoe. Ai. So, nānā kēlā kupuna iaʻu. ʻAʻole hiki ke pane. A, no laila, ua hele pū mākou ʻekolu, piʻi ana i koʻu keʻena i kēlā kakahiaka. A mea mai kēia kāne iaʻu, ʻO, ʻoi aku kona hoihoi i ka ʻōlelo Tahiti, no ka mea, ma mua o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ua ʻōlelo ʻo ia ma mua o ka ʻōlelo ʻē aʻe, ʻaʻole pilikia, ʻaʻohe oʻu pilikia, akā ua ʻōlelo ʻo ia ma muli, ma mua o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, ua hoʻomau ʻo ia kona manaʻo me kēia manaʻo, ʻo no ka mea, nui ka poʻe ʻōlelo Tahiti, a ola kēia ʻōlelo, ka ʻōlelo Tahiti hoʻi, ma Tahiti. No laila, ua huli wau, pane wau i kēia kāne, e nei, inā aia ʻoe i Tahiti, ʻaʻole pilikia inā ʻōlelo ʻoe kēnā, akā aia ʻoe ma Hawaiʻi, a he kanaka Hawaiʻi wau, A naʻu kēia ʻāina, no laila, ʻaʻohe ou kuleana e ʻōlelo mai iaʻu kēia mau, kēia manaʻo ou ma mua oʻu. Hele ʻoe i hope koʻu kua a ʻōlelo kēlā, akā, ʻaʻole ma mua o koʻu alo. Nānā mai ʻo ia iaʻu me ka maka, Auē! He aha kou pilikia? Mea aku ia, Ka poʻe manaʻo like me ʻoe, ʻo ia ke kumu pilikia ka poʻe Hawaiʻi. Aia ʻoe ma Hawaiʻi, he kuleana kāu. ʻAʻole maikaʻi kou manaʻo. Pono iā ʻoe e hoʻololi kou manaʻo. A hele mai ʻoe kipa iaʻu, hiki iaʻu ke ʻōlelo hou me ʻoe. ʻAʻole paha i maopopo iā ia ke ʻano hoʻokano o kāna ʻōlelo. ʻAʻole. I kona manaʻo, e, he, he akua wau, hiki iaʻu ke koho koʻu makemake. Ua nānā wau iā ia, ua ʻōlelo wau iā ia, nei, ʻo wai ʻoe? He akua, ke hana akua nei ʻoe, kala mai, ʻaʻole paha ʻoe he akua, ʻaʻole iaʻu. He minamina kēlā ʻano. He aha ka manaʻo o kēia kupuna mai Tahiti mai? He aha kāna i ʻōlelo ai? ʻAʻole ʻo ia i ʻōlelo, ua hāmau kona lae a manaʻo ʻauē Tūtī nānā iā ʻoe ke hoʻo hoʻomau nei ʻoe kēia ʻano kūkākūkā ʻana ma waena o māua kēia kāne ma mua kēia kupuna, akā naʻe ua lilo wau ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻaʻole hiki ko ke kaomi i kēlā manaʻo i loko just lilo wau i kēia manaʻo ʻauē ua haʻi wale wau iā ia koʻu manaʻo mea aku ʻo ia i nei inā komo inā ua komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a noho ʻoe me ka poʻe Hawaiʻi ʻōlelo Hawaiʻi, hiki paha iā ʻoe ke ʻōlelo pēlā, akā naʻe, ʻaʻole loa ʻoe i hana pēlā, no laila, ʻaʻohe ou kuleana e e ʻōlelo ai pēlā. ʻAʻole pilikia ua ʻōlelo mai ʻoe iaʻu. Akā, ke hele nei ʻoe, hele wāwae nei ʻoe ma koʻu ʻāina me kēnā ʻano manaʻo. Me ʻoe pū, a pili ʻo ia iā ʻoe, ʻo ia ka mea kupuna. ʻO ia ana ka manaʻo a haʻi, inā hōʻike ana ʻoe i kou manaʻo, ʻaʻole maikaʻi kou manaʻo, ʻaʻole pono. Ua haʻi wau he kuleana kāu, aia ʻoe ma Hawaiʻi, pono iā ʻoe ke aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka nohona Hawaiʻi, i mea e hiki iā ʻoe ke mahalo. Inā hele wau i ka ʻāina, kou ʻāina a no Kelemānia ʻo ia, e aʻo ana wau i kou ʻōlelo a me kou nohona no ka mea he pono, he, he hoʻo, hoa, Hoʻokipa wau, he ʻaʻale nō wau no kēlā ʻāina, no laila pono iaʻu e aʻo mai i mea hiki iaʻu ke mahalo. And ʻo ia nō kaʻu hana ne hele wau i kou ʻāina. Hele mai ʻoe i koʻu ʻāina, he kuleana kāu. Well, koʻu manaʻo, pane mai, i koʻu manaʻo, ʻaʻohe oʻu pilikia ne ʻōlelo ʻoe kēlā i pili ana i koʻu ʻōlelo, no ka mea, ʻaʻole wau mahalo i koʻu ʻōlelo. Kona ʻōlelo Kelemānia hoʻi. Mea ʻo ia, Mina, mina, ʻo ia kou pilikia. A manaʻo ʻoe, hiki ʻoe ke mahalo i nā ʻōlelo ʻē aʻe ma muli, ma mua o kou? ʻAʻole paha. Mina, mina. ʻEā, ʻike ʻoe he Kelemānia wau eia naʻe liʻiliʻi loa koʻu ʻike i ka ʻōlelo Kelemānia. ʻO ia. ʻAʻole wau hoʻokae i ka ʻōlelo Kelemānia, ʻaʻole naʻe wau i pili aku i ka poʻe ʻōlelo. No laila, ne kipa aku wau kēlā ʻāina. Hoʻāʻo wau e hoʻopaʻa mai. I kou wā kamaliʻi, ʻōlelo kou mau kūpuna i ka ʻōlelo Kelemānia? ʻAʻole loa. ʻAʻole? ʻEā. He haole piha hoʻi kēia. A ua ʻōlelo lākou i ka ʻōlelo haole. He mau hanauna hoʻi ka noho ʻana ma ʻAmelika ma mua o ka puka ʻana mai o kēia. No laila, ʻaʻohe mea kamaʻāina. Liʻiliʻi Koʻu koko Kelemānia kekahi. ʻO ia. Ma ka ʻaoʻao o koʻu makua kāne. Pili koko paha kāua. Pēlā paha. ʻO ia paha. Akā, Eia lā. i koʻu manaʻo, ʻaʻohe, ʻaʻole ʻoi aku ka waiwai o hoʻokahi ʻōlelo ma mua o kekahi no ka mea ʻoi aku ka nui ka poʻe e ʻōlelo nei i ia ʻōlelo. I koʻu manaʻo, waiwai nā ʻōlelo a pau. Yeah. ʻO manaʻo, ʻōlelo mau ʻo Laiana. He ʻōlelo laulaha hoʻi kēia eia naʻe lohe ʻia mai iā ia i ka hapanui o ka manawa, ʻoiai i loma, hana ma ke ʻano he loma. Pololei. Kaulana kēlā ʻōlelo. Aloha e Laiana. Pololei. He mau wahi aloha kaʻu e hoʻouna aku ai. No ka mea, manaʻolana wau e hoʻolohe mai ana ʻo Georgette mā a me kāna kāne ʻo John, poʻe hoa kēia o Nānākuli. Kamaʻilio iho nei māua pili ana i ka hele ʻana o kāna keiki i ke kula ma Waiau. A manaʻolana ʻo ia e hoʻouna i kāna keiki ma laila. Hopohopo ʻo ia pehea e hoʻopiha i nā pepa a pēlā aku. No laila, ua kamaʻilio māua. A ʻakahi nō a lohe he papahana ʻōlelo Hawaiʻi ko Kalekio nei. No laila, ʻo kēia kāna pō, kona pō mua loa. ʻEā, aloha e Georgette mā. ʻEā, ʻo ia kekahi. A mamake wau e aloha aku iā Kilipaki no ka mea ua ʻae ʻo ia e hoʻopaʻa i ka papahana nei. ʻAe. Kilipaki Voane, nāna ʻaʻohe mīkini kēia pō. ʻAe, huli like mākou ʻekolu e nānā i kahi o ka mīkini hoʻopaʻa leo a kēia pō ua nele loa mākou i ka mīkini hoʻopaʻa i ka lipine. E pilikia hoʻi, ʻaʻohe lipine kūpono no kēia ahiahi, no laila ua noi haʻahaʻa koi ikaika wau iā Ipolani, nāu e mālama i kēia, ke ʻoluʻolu, noi i kāu keiki e hoʻopaʻa maikaʻi i kēia. A ua koi iho wau i kaʻu wahine kekahi, aia ʻo ia ma ka hale. So loaʻa kahi, loaʻa kahi lipine no kēia ahiahi. Mahalo e kuʻu lei. ʻAe, mahalo hoʻi. Aloha nō. E, minamina kēia. Ua hana iho nei au i ke kupa moa. Hiki iā ʻoe ke hele mai i ka hale. Oh, mahalo. ʻAi i ke kupa moa. ʻElua pule kēia maʻi kēia kū ʻO ia, ua ho kele. Hoʻoholo wau e hoʻopau, no ka mea, ʻo wau kekahi, ma, ma muli o kēlā huakaʻi i Kaleponi, hoʻomaka ka pilikia o ka akemama, ʻaʻole hiki ke hanu pono, paʻa hoʻi ʻo loko, no laila ua hana wau ke kupa mua hōʻola. He mea, he lāʻau lapaʻau kēlā a ka poʻe Kelemania, ʻeā, a me ka poʻe, he aha ka ʻōlelo Jewish ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole wau ʻike lihi. Kuiki. Kuiki paha. E, ʻaʻole wau ʻike. Haku hou, haku wale. ʻEā, um, Hōkū Welo ʻEono. Hey, nei! E lā ʻoe. ʻAno, he aha lā, hoʻopaneʻe mākou i ke kamaʻilio ʻana no ka mea, kakali mākou i kahi hoa a ua hiki iho nei ma luna o Noio. Ma luna paha o Noio. Noio Lehua. Moli. ʻO ia ka inoa. ʻO ia mau, pehea hoʻi kēia? Maikaʻi. ʻEā, ʻo, hoʻoneʻe. He mea nui kēia Ka ila. Aloha aia hea nā Hawaiʻi ua hiki mai nei. Mahalo. Kaia maopopo, hapa hola aku nei. Akā, ua hiki mai. ʻO ia ka. Kala mai, ua kelepona mai ʻo Mahina iaʻu kēia pule, Pōʻakolu, ʻōlelo ʻoia, oh, ʻae mai ʻo Ilei, lilo i hoa kipa i ka Leo Hawaiʻi kēia Lāpule. No laila, piliwi wau iā ia, aloha, i hea ʻo ia? Aia ʻo ia i waho. Loaʻa iā ʻoe kekahi lipine a lākou? ʻAʻole. ʻAʻole. A pono ʻo ia e hoʻi hou i ka hale kiʻi. ʻAe. A i ʻole kahe, a i ʻole kahe i kekahi poʻe lawe mai. Oh. Hoʻi me ka lipine. Ma ke keʻena nui. E. Walaʻau ʻoukou he mau kamaʻilio me ia. Aia. Pehea ka ʻohana o Tauaʻi? Tau no no, e no fat mei tai. Lā hea ʻoe i hele mai nei? Pōʻahā nei. ʻO ia? Ai e a e ai e pōʻahā nei. Oh. He mea hoʻolewa e, hoʻolewa ta. Hoʻolewa wai? Hoʻolewa o ta. Kaikuahine o Mahina, ʻeā? E, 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 e. ʻO ia? O me o Mahina, a pau kēlā, a noho pōʻalima nei a pōʻaono a tia lā. Hoʻi ka ʻapōpō i ka hana. Oh. Oh, yeah. Oh, wahi ana pō i ta ʻoukou kula, kula nui. Tia pōʻahā. Tia pōʻahā. Hiki mai ana e. Oh, ʻo ia nō, like. ʻO koku. Ah, pōʻahā. A pōʻalima hōʻike. A pau. Pau no te tau. A he pule taʻawale no ta hoʻite me no. Oh, ʻae. E. Ke pule aʻe. Pule aʻe. Ke pule aʻe. A hoʻopau mua ana paha wau. Hoʻopau mua ana paha wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma mua. A laila ʻeā. Hiki te paʻina e. Loa te paʻina. So hana tā hana tia tau nei? Tia, tia mū lā nui hiki mai ana. He hoʻi ana i Niʻihau. A pehea lā, ai nei ka nānā ʻana, pono e noʻonoʻo pono, hoʻi paha, pehea lā. Noho ʻoe i Niʻihau i ka hapanui o ka manawa? Hapanui o ka manawa pono e aʻo kula e. A ma Kauaʻi? ʻAe, a inā loaʻa manawa taʻawale, a inā hiki, a laila, hoʻi. Hoʻi. ʻAe, ʻae, ʻae. Hoʻi a. I hea ʻoe e noho nei i kēia manawa ma Kauaʻi? He wahi kapa ʻia o Kaʻawanui. He wahi kapa ʻia o Kaʻawanui. A he wahi poʻe hano lina kapa ʻia o Camp Six. Oh, kau i ʻōlelo e. Ua noho ʻoe i laila ea ma mua? Koʻu, ʻae, ʻae, noho wau ma Pākala. Ua hoʻokipa wale ʻoe? ʻAe, noho koʻu pāpā me koʻu māmā i laila me koʻu ʻanakala. I laila, i Camp Six? I Camp Six, e. Tona māmā me tona pāpā i mea Kokoke iā ia. Ma toʻu ʻaoʻao. Oh. He haia. Hai dear ma, e nui tāne, e nui tō ʻanakala hoʻokipa ma. Pehea loa koe pākala? Ai ma te hoʻolohe mira. A me mau ka ile ti ia haʻi pau nō. A hoʻi ʻoe wā. Ma te hoʻolohe mira pehea lā. Ai no. ʻAno maopopo hoʻolewa loa te loka mai. E, i kēia. Hapa hola wena te ia hoʻotahi hola. Hoʻotahi hola, hoʻomata mata i hola hitu. Pale, pala wale. Loa ka manawa. Ke holo i ne makemake. I ke Hoʻolōʻihi. Hola e. Hele hele mai tu ma tu ma o e kamaʻilio no tu no kekahi wahine Tahiti. E, ʻo ia. Hele mai ʻoe i ka papa ma Mānoa. E, e, e. Hoi, hoi. Kala mai ua, ua komo wau i loko a ua loli kaʻu ku. ʻO ia hoʻi, ʻo ia ke ʻano. E, e. ʻO ia. Ma ʻaneʻi hiki ke lele ʻo i nei. ʻO ia. ʻAʻole paʻa ma kekahi you know, kumuhana. No ka mea. ʻO maikaʻi. ʻO ia ke ʻano mākou e kolo ana o New York. ʻO ia. Yeah. E, e. Hoʻohiki wale mākou, e lohe ana lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi no hoʻokahi hola. ʻAʻole mākou hoʻohiki e he ala kūpono ana ka manaʻo. No laila, ʻo kai kupu, ʻo ia kai kupu. ʻO kai kupu. ʻO ia kēlā, kai kupu? ʻO ka mea i kupu, ʻo ia ka mea i kupu. Hala ka hola, hala. He aha ka nūhou o Kauaʻi? He aha ka nūhou o Kauaʻi? Oh, nui, nui ka nūhou. I kēia kau ua hoʻolaʻa ʻia e ka hale Hawaiʻi, ʻo ia nō kapa ʻia hale a hoʻoulu Hawaiʻi ma ke kula kaiāulu o Kauaʻi. A i koʻu manaʻo ka hale mua paha kēlā no nā hana Hawaiʻi ma kēia pae ʻāina. Hale kaʻa wale kēia mai nā hale ʻē aʻe ma laila? ʻO ia, ua kūkulu iho nei ia. Na nā haumāna i kūkulu. Na nā, na nā. Ke hana mai ʻo kahi hoa ou. ʻO ia? Yeah. E, e, ta, ho, e, te ia kone o ia la. Aloha. Hana kua no e. E, hana kua no. E, te hoʻolohe nei? ʻAe, a te aloha nei mātou iā ʻoutou. E, ai, ai hotu hea? Ai no mātou i tia ʻāina nei. I Pākala, i ʻole i Camp Six? ʻAʻole, mātou i Honolulu. ʻAe, taho o Punipuni. ʻO ia nō? ʻAe, ʻo ia nō. Hea, hea? To, te Ai Waipahu. Hana kula nō e. Mana ʻoe lā, o Matamini ʻoe tō hele e huakaʻi me ʻoe ai Honolulu nei, hahai tāʻi mai tia poʻe nei, tia lehulehu. O kena. O, e hape, lohe ke nia utu to au mini e, hana e te roen, ai hele ku tahe te rake pona, tahe ha vi aloha ki utu. A mahalo te la taha kerepona ana mai. A, lohe ke nia ia, ia ai ke ni nei i rei. A te ala o dear ma, a, ta ta ni ma te roen, hare te roen, ai, ia, te ni nei ia mira, te ala mātou, a, hele ku ma hopu iwe, tahe ngunu kerepona. Ta ai Heremie? Dear. I nei nei. Ha? Nei nei. Hai a kani mi tana kerepona, tia po. Ha? Ha, ala kura no e, kani mi to kerepona, tia ana po kura, kani mi te po ai. A, aloha mai. O te lolena. O turi. Ai kai, laua e. Ai tu lahe ala kani no mai ai to lau mi ia uru i rei ai kani ne i rei a ta ta kei ma uma. Ala kani ia te ro haere ko tahe a tahe KCCN. Ai te wa ia mina no te ohana nei ai te ohana nei te ao ao nei. Oh, te hoʻolohe nei te ohana nei. Hai te alina he mini. A ai. O ma ua no. Ai. A o mina kai i rei e, hele kato kai litia ma, la ku paʻina ni tia po e, litia paʻina e. O paʻina nui ta lākou. No tona la hana. O, ma e ro kena, tupono kena. A mina kai i lei pi ka o inuna ko kote kai a outou e, e hono e. O, e hono. A, ia no hana no. Ai a, e ao e tera. E a kena. E aha nō e? A, haere aku no i te aroha i kena, kena ohana Mari. A, hiki no. Mahalo tia kera pona ana mai e. E, A, a, aloha no Puakea. Aloha, aloha. Aloha. Aloha mina no lākou. Ai, ke tupu. Ai, pe pu. Ai, i tuha pono. Hui A, no. tahea mai e. E. Aia. Aloha. Aloha. Kēlā. Kēlā te piao nui mai, mini nui. Ne pahi te niʻihau te lohe, lo pa niʻihau ke pona i te taea mai. Oh. Lohe lākou iā ʻoukou, ʻo ia kou maikaʻi. Lele mai ʻoe. Ana kalalale ma, loaʻa nō iā lākou i laila, ma Hilo. Hana nui. Kahi manawa, o ke manawa wela. Ia, mai hoʻopili mai ke Ua, Oi, ua ua hele kani mai. ka hapalua. Oh, Kokoke. Ia. Pehea? E, e hoʻomaha no kēia wā hoʻokani. Ok, hoʻokani hoʻi i ka hapalua. Me ka mahalo hoʻi iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai i ka papahana nei. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi, hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻO mai walaʻau. ʻO kani hou. Aia aloha hou. Aia la. Mai walaʻau. ʻOe kona ʻano hoʻāʻo ia i ka ipu leo ma mua o ka mākaukau. Ua makemake aku hoʻi wau e ke hoʻolohe maila nō Litia mā no ka mea ua kani ka lekiō o koʻu wā i hele mai nei. E hāʻawi aku ana a mākou i ke aloha lā hauʻoli lā hānau, hauʻoli lā hānau iā ʻoe e Litia. ʻEhia lā makahiki? ʻEkahi, ʻelua, ʻekolu. Makahiki o Lidia, Lidia. ʻAe, ka maka wiwo ʻole kauakahi. Oh yeah. ʻAe, i nehinei, nehinei, piha iā ia 36 makahiki. 38. ʻO ia ka Lava. 38. ʻAe. Hauʻoli lā hānau Litia. A ua mālama ʻia kekahi pāʻina i kona hale I kēia manawa. No kona wā hānau. Pūʻiwa ʻo ia, he mea pūʻiwa no ka mea, noʻonoʻo ʻo ia i nehinei. Akā ua hoʻoponopono nō hoʻi ka hālau a e hoʻohui a i kēia hana no kēia lā, i kēia manawa. Ua hūnā ma ʻohana nui ka hūnā ʻana iā ia, no ka mea he wahine kaulana ʻo ia. Kani mau ke kelepona, kani mau ke kelepona, a ua kēia ahiahi ua pūʻiwa ʻo ia, uē nui, a haʻalele mākou. ʻO ia ke kumu ʻano lohi. Hana ʻia ke alanui, hana lākou ke alanui i ka pō, eh, kēia ʻāina o ʻoukou. Ma neʻi nei no ka mea, Pō Lāpule hana ʻia. Nā, ke aha kēlā, kēlā ʻano kukui liʻiliʻi, a kēia alanui ʻo ia kai nui ʻo ia. Ea holo lākou a puni. Hele mai nei mākou paʻa ke alanui. ʻAe, so ʻo ia ka hana i ke ahiahi, ke kau Kalikimaka, holo lākou a puni a holo hou, holo hou. Nani hoʻi ke nānā aku i nā hoʻokahi manawa lawa. Hoʻokahi wale nō mea ʻokoʻa kēia makahiki, ʻo ia kēlā mea ke ānuenue ma ka hale pauma wai. ʻO ia? ʻAe, ua hana lākou kahi mea. Ka mea kukui. Ka kukui Kalikimaka. Ua kūkulu ʻia kēlā makahiki aku nei. Kēlā awāwa me ke ānuenue. Ke awāwa, kēlā pali, kohu like me Nuʻuanu a ke ānuenue. A ua mai ka ua. A me ka ua. ʻAe. ʻAʻole nō i ʻike ka makahiki. ʻAe. Ma mua aia kēlā malu me ka ua. ʻAe, ʻae. Nā pua mōhala. ʻAe. ʻO ia mau nō kēlā. Kēia makahiki ua hoʻokohu. Ai, ua hele mua kini ai nānā te wai tutu iā po e. O ai pali mane. Ua lohi ke nei ke. ʻAʻole. La, lohi mātou, lohi mi mātou ta mehadam. Paʻakata ai hana ʻia te alanui. Yeah. Ni hea? ʻAʻole hiki. O mātou me Moananu. A e. Ke ala loa. Kēlā mea, wauwau lākou i ka. Wauwau i dokumenti a pau, hāliʻi hou i dokumenti a pau. Oh, lohi ana kākou. ʻO Great Pacific kēlā. ʻO ia. Manaʻo wau Mai nā ʻO ia nō. Na lākou i uku no kēia hola. No laila, e ka pulu. Mahalo. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana. Kēlā kēia pule ʻo ia kā lākou hana. Ua manaʻo au, oh, kamaʻilio ʻoe no, no kēia ala pili koke i ka hale nei. A kēlā ua hele a ua pāʻani nō ka Makaha Suns. Yeah. A ma kēlā, ma ka hoʻā ʻia ʻana o ke kukui. O Poʻalima. I ka Poʻalima nei. O Poʻalima. No laila, ua hiki ʻē. Ua hele māua ʻo, ʻo Mahina, ua paʻa ma ke alanui. Oh! And then ʻōlelo lākou, oh, pono e holo nā kaʻa me nā kukui ʻōlapa nō. Uʻi aku, a pani ʻia paʻa ke alanui. A ʻōlelo, Pehea kāua e puka ai i waho, pono e pāʻani pila. Me ka, ua, ua hoʻokomo māua ma lalo o ka hale o kekahi poʻe, ʻaʻole ʻike wai lā kēlā hale. He hoa paha. Pāka i ke kaʻa, puka i waho me ka lole a me ke kīkā, ua holo. Alualu aku ai hea lā, ai hea lā, ai hea lā kahi pā. Paʻa O hoihoi kēia hopena pule. Maikaʻi, paʻa, paʻa nā alanui no ka mea ua hiki mai ka pelekikena i kēlā. Kēlā kekahi. Ko māua hele ʻana mai, ua ʻike i nā mākaʻi ma kēlā mau, he aha kēlā, uapo. E nā holo me ke ala loa a eia ka uapo, kekahi uapo, a loaʻa ka mākaʻi ma laila, a ua ʻōlelo ʻo Muni, ʻo Mahina, a kokoke hiki mai ka pelekikena, 15 minuke i hala ka hola ʻeono. A ua hala ʻē māua ma mua o kēlā. Laki hoʻi. Akā ua paʻa ma o. Ua holo kēlā poʻe kaʻa wai, ke kaʻa hoʻopio ahi, kaʻa mākaʻi, kaʻa pauma wai. Me nā kukui o luna. Kaʻahele ana i ke kapikala a huli a hoʻi mai a paʻa i ke alanui ʻo Mōʻī. Ke alanui Mōʻī? ʻAe, ʻeā, ʻo ia lā. Mōʻī Hema, Mōʻī. Mōʻī ʻĀkau, Mōʻī Uka, Mōʻī Kai. Mōʻī Lawa. Kekahi. Inā hea ʻoe i hiki mai ai Oʻahu nei? Aia i Pōʻahā nei. ʻOe lā. A e kala loa ʻo ia i nēia. E ka. E ka. A hea ʻoe Ua kahiko. Ka check la popo. Ukulele mua. Oh. Nā tumari ma minu i hala tole e rima. Ho, ari Ai, te pea. Hala a ko hia mo ni ko. Ai ko tu ko pa. Pa ina ma. Kani pili ia auto. Oh, ai. Kena kena. Kena no e. E ala awa tau aku te mokulele a hoi. Hana pono ka la apopo. Pono. ʻAe. A mai pono hana nā hana pono. Papa ʻōlelo i ka ʻōlelo a holo ʻewalu o ke kakahiaka. He ʻanela ʻoe. Hiki iā ʻoe ke ʻōlelo iā lākou, a haʻi ʻōlelo ʻoukou kēia lā, hoʻolohe wale au. Papa ikahi. Oh, minamina. Eia lā. ʻEhia mau haumāna i kēlā papa? ʻO ka lua. ʻEhia mau papa? A aʻo wau hoʻokahi. Pono wau e aʻo i kekahi ʻaoʻao o koʻu kūlana, ʻo ia nō ka koneselola. Ah, kēlā. He ʻōlelo hou. Oh, Koneselola. yeah. Ua ʻōlelo koneselola. Hoʻokuka. Kuka mai nā. ʻO ia kekahi ʻaoʻao o kaʻu hana. A ʻo kekahi ʻaoʻao e aʻo i ka ʻōlelo a i ʻole i ka hana. Hawaiʻi. ʻAe, ʻeā. A ʻo wai ke kumu ʻē aʻe ma? ʻO Kaʻimi, Kaʻimi Summers kekahi. Aloha e Kahiko ʻo ia. Kaʻimi. ʻAe, kahiko Kahiko ʻo ia, mahalo. Ma laila, ma kēlā wahi. Ma kēlā ʻO ia kūlana. me Hotsulani, kekahi. A ʻo Kenika Chan. E, e. ʻAe. Le, ʻehia papa ʻōlelo Hawaiʻi ma E, ʻehia? Kulanui Kaiāulu? A, kahi ʻelua, ʻekolu, ʻehā, ʻelima paha. Mai. Papa makahiki mua? Ka Hokulani papa, ka Kaʻimi papa ʻelua, kaʻu papa ʻekahi, ka Keoni papa ʻelua, ka Koki papa ʻelua. ʻO Kenika aʻo i ka hana Hawaiʻi, ʻo Hokulani ʻelua ona mau hana, a ka ʻōlelo a me ka kamaʻilio. No, ma ke ʻano he papa ʻekolu, no ka mea, ʻaʻole hiki nā kaiāulu ke aʻo i ka papa ʻekolu. A ʻo Kaʻimi aʻo ʻo ia i nā māhele o ka ʻōlelo a me kēlā māhele i kapa ʻia humanities, literature, ka literature. Moʻolelo. O, pili ana i nā moʻolelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. Hoihoi. ʻAe. Nui ʻino koʻu lohe hope ʻana, ʻaʻole me kēlā, ua māhuahua maikaʻi kēlā papa ʻana. I kēlā makahiki aku nei, ua, he aha kēlā, ka hōʻike a ka Chancellor? ʻEā. Ua kau ʻia ma laila ʻo aia ma Kauaʻi ka nui ʻana. Ma, ma ke ʻano he percentage, ma, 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 he aha kēlā? Pakeneka. Pakeneka o ka nui o nā Hawaiʻi ma Kauaʻi a me hoʻohālike ʻia me ka nui o nā papa Hawaiʻi, nā haumāna Hawaiʻi a me nā papa Hawaiʻi a ua ʻoi loa aku ma ʻō o Hilo. A nā pila i haʻi mai, ʻo ʻo ia, hea kēia hōʻike? ʻO ke hea? ʻO ua ʻike mākou ma ka hōʻike a ka Chancellor. And I'm like, oh, ʻaʻole mākou ʻike, hana wale, hana wale. Nui ka Hawaiʻi ma ke Kulanui Kaiāulu. ʻAe, ke ulu nei ka makahiki aʻu i hoʻomaka ai e aʻo ma ke Kula Kaiāulu o Kauaʻi, ʻelima pakeneka wale nō. Kēia manawa ua piʻi aku a ʻumikūmākolu. Maikaʻi, ʻoi aʻe kēlā ma mua o Mānoa. ʻAe, akā ʻaʻole wau hauʻoli, makemake wau i ka nui o nā Niʻihau. Dear ma. E dear. Lau aʻe ma. Eia kāu hana. Hele i ke kula. Hele mai. ʻEā. ʻO maikaʻi. No laila, ua hoʻomaka iho nei ʻoukou kēia hale hoʻoulu. Hale hoʻoulu naʻauao. ʻAkahi a hemo, a hāmama wale kona puka. Paʻa i ka pō. Pani i ka pō. Hāmama i ka lā, akā paʻa i ka pō. No nā hana Hawaiʻi. Maikaʻi loa. E, hauʻoli nā haumāna. Oh, yeah. Nā, nā Hawaiʻi ma mua ua hele mua i ke kula e, and ʻōlelo lākou makaʻu, no ka mea, ʻaʻole iki nā alo Hawaiʻi e aʻo ana ma laila. Yeah. A i kēia manawa nui nā alo, ke alo ka, nā Hawaiʻi a ʻaʻole makaʻu, ʻaʻole hilahila, haʻi wale. E, a. E loli ana. Ke maikaʻi. Pehea ʻoukou ma Mānoa? Ai, piha koʻi ʻoe. ʻO ia. He maikaʻi, maikaʻi wale, ulu, kēlā kēia makahiki ulu aʻe, ulu aʻe. Maikaʻi. ʻO ka mea nui, pono e nonoi aku iā Mānoa e hoʻouna mai kekahi kumu no ko mākou kaiapuni. Oh, ʻeā. ʻAe. Nui a maikaʻi nā ʻAe, no ka mea, he ʻelua makahiki wale nō mākou ma Kauaʻi, a pono e hoʻouna i nā haumāna e hele loa ka dekelē, e papa ʻekolu, papa ʻehā. A laila, a ke kumu aʻo, ka palapala aʻo, a laila hoʻi mai. Hele i ka palapala a noho loa. Hala wale. ʻAʻole hoʻi mai. Pono e hoʻi mai. ʻAe, mai hoʻolalelale i kēlā poʻe o Kauaʻi e noho paʻa ma ke. ʻAe, hai iā lākou hoʻi mai kōkua. Pehea i ʻike kēlā? No ka mea naʻu mau ia haumāna kekahi. Ke hākilo nei ʻo ia iā Tuti. ʻOukou ka poʻe hoʻolaha. ʻOe kekahi, a? ʻAe, hae. Hoʻi mai. Nānā wau i kona manamana wāwae kīlou. Kīlou iā ia a hoʻi. Kamaʻāina wau kekahi kaikamahine, well, he wahine ʻo ia, aia ʻo ia ma Waiau kēia manawa, no Kauaʻi mai ʻo ia. ʻO wai lā? Hoʻāʻo, ʻo ʻAlohilani, ʻeā? ʻEā. ʻO Kuala. Mamake wau e hoʻi aku i Kauaʻi. ʻAe, makemake mākou. I kēia ka makahiki aʻe ma ka hāʻulelau 92, pono e loaʻa iā Kapaʻa ʻekolu kumu hou. Hou. Ma waho aʻe kēlā o nā kumu i loaʻa i kēia manawa. ʻO ia, ʻai. E hemo ana kekahi mau kumu i laila kēia manawa. Hoʻokahi e hānau ana, ʻo ia ke toʻeke ʻo i nei. ʻEā. A lo, pono e pani i kona hakahaka, a komo mai ka papahele. Komo kēia makani Kēia puahiohio i hiki mai nei. ʻEā. Ai, mai. A ka papa ʻekolu. A papa ʻekolu. ʻAe. A me ka papa ʻelua. I kēia manawa ke aʻo nei hoʻokahi kumu ʻelua papa. ʻEā, ʻo Pua, ʻeā. Pua. Aloha e Pua. Oh, helu ʻekahi. Mai ka lā mua o ke kula kaiapuni, ʻAe, ʻo ia nā, ʻo ia ke kumu mua loa. ʻO ia kekahi o ka poʻe koa. ʻAe, laki nō mākou iā ia. ʻAʻole he moku kaua, he he koa. E, ʻaiʻē nui mākou iā ia ma ke ʻano ua kōkua ʻo ia, kōkua, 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 a. Akahele ke hoʻolohe nei ʻo ia, mamake paha. Maikaʻi Pua. Mahalo Pua. ʻEā, mau nō, mau nō ka mahalo. E, e, e. E naʻe, pono e hoʻomākaukau. Aia kekahi poʻe haumāna no Kauaʻi mai lākou. Ke ʻimi nei i ke kekelē a mamake lākou e hoʻi aku. Mai. ʻEā. Eia nā, ka hana ma nā kula kaiapuni, aia ka hana ma nā, ma nā Pūnana Leo e pono ana e wehe i kekahi Pūnana Leo ʻē aʻe, a me mākou ma ke kaiāulu. ʻEā. ʻAe. Nui ka ʻoihana no nā Hawaiʻi inā kamaʻāina i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia mau lā. ʻAe, he, he ʻōlelo ʻoihana ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, waiwai, he waiwai. Kēia mau makahiki iho nei, koi ʻia e aʻo i ka ʻōlelo Kepanī a loaʻa ka hana. Kēia mau lā, ʻaʻole kēlā he mea e kōkua, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea e loaʻa ai ka hana. ʻO kekahi, ka maikaʻi o ka ʻoihana, he ʻoihana paʻa. ʻAe. E, ua paʻa, ua, ʻaʻole he, he aha. Kūikawā. E, kūikawā pau, a laila hoʻomaka hou kēia paʻa no ka mea aia ma nā kula. E, ʻo ia ka maikaʻi, ʻo ia ka maikaʻi o kēlā. ʻAuhea ʻoukou e nā kumu. Aia kekahi e paʻu nei i ke ʻimi ʻana i ke kēkelē a loaʻa hoʻi aku paha. ʻO ia. ʻO ʻoe. ʻO ʻoe, ʻeā. ʻO le hoʻi mi kohu iā mākou. A he lawa ka tū. E. Manaʻolana kēia manu e lele mua aku i ka ʻāina nui o Hawaiʻi paha a i ʻole i Tahiti ma. Pepera. Huakaʻi wale kēlā. Huakaʻi. Mau lā wale nō mua i nei lawa. I huakaʻi aku. ʻElua pule lawa hoʻi mai. Aia aku nei lā ʻo Mahina. Mahina ua hele mai nei. Ua hele aku ʻo ia kiʻi kalepine. Hoʻi mai, hoʻi koke mai ana. ʻŌlelo wau iā ia hele kāua, kamaʻilio Hawaiʻi. ʻO ia, pehea ʻoukou? ʻO ia kāna ʻōlelo, ʻo ia mea ae. Ae, mea, mea ka maikaʻi nō maha. Mākaukau ʻo ia i ka ʻAe. Kēia mau lā, aia ʻo Mahina i ka makahiki ʻekolu. ʻEkolu me ʻIoliʻi. ʻEā, me ʻIoliʻi. A he maikaʻi wale ka hana. No laila, e Mahina, hoʻi koke mai, e hoʻi mai. E hoʻi mai. Me ka ʻāwīwī i ke ʻoluʻolu ʻoe. I lei he nīnau kaʻu iā ʻoe. Ua ʻike iho nei wau i kēlā kekahi wikiō iā ʻoe i hele aku i mea i Hilo a ua haʻi ʻōlelo pili ʻoe e pili ana i ka haʻahaʻa. Pehea? Kekahi ʻaʻole wau ʻike. Wehe, wehe mai. Kekahi mau manaʻo, waiwai āu. He paʻa i kau lipine? Ai hea kaʻu lipine? Oh, no ka haʻahaʻa. Kēlā. Manaʻo wau i kekahi, e, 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 he aha kēlā? Kēlā ʻaha kūkā, e? ʻAha, ʻaha. Kēlā. ʻAha alakaʻi. E, ʻaha alakaʻi. I Hilo. Kēlā ʻaha alakaʻi. E, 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 no nā haumāna. Ka hoihoi o kēlā no nā haumāna i koʻu manaʻo, ka manawa mua i hoʻomaka ʻia ai a kēlā hana, kēlā ʻoihana, kumuhana, ʻoihana ma Hilo, a ua hana ʻia no nā mau kumu, no nā koneselola, aloha e Pila, no nā mau poʻe haku, e? Haku o ka wahi hana i hiki iā lākou ke maopopo i ke ʻano o ka hoʻohawaiʻi, ka loina Hawaiʻi, a no ke aha lā i mau ai kēia poʻe Hawaiʻi i ke aloha, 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 ka noho ʻohana ʻana o ia mau ʻano, e? Ua makemake ʻia e maopopo. Akā, i ka hoʻomaka ʻana o kēlā i ia mau makahiki, ua hele māua ʻo Kenika mai Kauaʻi mai a nānā māua e ʻōlelo, He, he mea ʻaʻole loa, he mea ua nalowale ke, ke ʻōlelo nei ʻo ia e, ua, ua, he aha lā, mau puka, ʻaʻole i, i piha, e, ʻaʻole i hoʻopiha ʻia, a ua ʻōlelo, he aha lā, haumāna, a Ua hiki nā kumu ke hele wale i kēia mau ʻaha kūkā, e, kēlā mau ʻaha. A ʻo nā haumāna, ʻaʻole ʻike ʻia i ka hele mau, ka hele wale. A mai Kauaʻi mai, lawe māua a i ka makahiki mua ʻewalu mau haumāna. A hiki kēia manawa, ua ʻoia mau nō māua i ka lawe i nā haumāna i laila. A ʻo ia ka hoihoi o kēlā, hiki i nā haumāna i mālama ʻokoʻa ʻia a ke maopopo, oh, me kēia kā ke ʻano ka Hawaiʻi o kēia poʻe, ka Hawaiʻi o Hilo mā, ka Hawaiʻi o Kauaʻi mā, ka Hawaiʻi ʻole o Oʻahu mā. Ai ʻo Manu a me a David i a David Sing Yeah. Kawika Sing a me Manu Myers Yeah. ʻo lāua nā alakaʻi o kēlā ʻaha a inā hiki i kēlā makahiki aku nei o kaʻu han a o kaʻu he aha kēlā poʻo manaʻo ʻo ia nō ka lōkahi Yeah. a kēia makahiki haʻahaʻa e nānā iaʻu a i kekahi manawa o ka poʻe maopopo iaʻu ʻōlelo lākou Haha. ʻO ʻoe? Ua heluhelu ʻoe i ka puke. ʻAʻole. Ua, no ka lōkahi, ʻae. Aʻo ʻia nou iho. ʻO ʻoe? ʻAe. Koʻu manaʻo, ʻae, ʻae. A no laila, ua, ua, um, kēlā makahiki aku nei, ua, ua ʻano ʻAʻohe nui loa ka ke aha, ka wali o ka naʻau. I kēia makahiki ua nui ka uē, no ka mea pā ka naʻau, eh? Ka hoʻomaka ʻana o ka hōʻike i kēia makahiki, ʻo ia nō nā ʻohana kanaka ʻole. A ʻo lākou ikaika, ikaika ka manaʻo no ka Hawaiʻi, hoʻohawaiʻi, eh? A i kona haʻi ʻana i ka hoʻomaka ʻana o Pua Kanahele, kona haʻi ʻana i ka hoʻomaka ʻana. Oh, ua maikaʻi loa, ua maikaʻi loa. No laila, hoʻomaka kāua i kēlā kakahiaka i ka wā aʻu i haʻi ai i koʻu manawa, i koʻu poʻo, kaʻu poʻo manaʻo o ka haʻahaʻa, oh, uē wale. Ke ʻano o koʻu mālama ʻia ʻana, ʻike wau ʻo, ʻo, hahai wau i koʻu inoa ma mua oʻu a ma hope oʻu, a kaʻu pēpē hānai ʻo Kaleialoha loa nō ka inoa o Leialoha, a ʻo ʻĪleialoha wau, a koʻu tūtū ʻo Tūtūʻīlei, kapa ʻia Tūtūʻīlei. A ma ka ʻaoʻao o koʻu pāpā Leialoha, a he kumu nō, kumu kula ma ka ʻāina. ʻAe. No laila, eia kēia mau ʻaoʻao e noʻonoʻo wau, ʻo ia paha ke kumu poʻopaʻakikī wau i kekahi manawa. Poʻopaʻakikī i kekahi manawa, aloha nui i kekahi manawa, huhū ʻino i kekahi manawa, hoʻohenehene wale i kekahi manawa. Kamaʻāina wau i kēlā mea. Paʻi wale i kahi manawa. ʻAe. A, eia, he aha kēlā? Ka mana. ka mana o ko lākou noho ʻana. A ʻaʻole i hiki iaʻu i kekahi manawa ke hāpai no ka mea kaumaha. Akā i kekahi manawa hiki, hiki nō. ʻO ia ke ʻano kohu wiki, kapa ʻia he wiki. Koho ʻia, e? Koho ʻia. ʻO ʻae, ʻo ia ka, ka poʻo nui o ia māhele. Koho ʻia a i ʻole ʻAʻole koho ʻia. No laila, ʻo ia, ʻo ia ka, he aha kēlā? Koho pāpaʻi i piʻi aku i ka mauna, a inā ua koho ʻia ʻoe ʻo kāu ʻoihana ia, a hana. Hahai wale, hahai wale. ʻAe, ʻae. No laila, he, he kēlā. A, akāka iaʻu kēlā manaʻo koho ʻia. Mōakāka. Akāka kēlā manaʻo koho ʻia iaʻu. A pehea kēlā koho ʻole ʻia? He aha, he aha ka manaʻo o kēlā? ʻO wai kēlā ʻano? ʻO he aha kēlā ʻano? He aha lā ia? Pehea i He nīnau maikaʻi. Pehea e ʻike ai? Ua, ua, ua hoʻākāka liʻiliʻi ʻo Pua i kēlā me kona manaʻo iho, and ua ʻano ʻāpono wau i kēlā ma ke ʻano inā he koho ʻole ʻia, kohu kīkoʻolā. Kiʻi wale aku, ʻaihue wale aku i ka kekahi poʻe, a kaulana ʻoe no ka hana ʻana pēlā. Akā, inā mau lā ʻae, a hanohano nō, ua like nō me nā mea, me ke kanaka o ka wahine, a i ʻole ka wahine i koho ʻia. A ʻo ia ka ʻokoʻa kāna wehewehe ʻana. And ʻano, ʻano ʻāpono nō wau. Loaʻa kēlā ʻano ma ʻaneʻi kēia manawa. Kēlā. Ua, ua manaʻolana, ua manaʻo wau e mahalo iā ʻoe no kou mau manaʻo e pili ana i ka haʻahaʻa, no ka mea, he ʻoiaʻiʻo nō. ʻAe, haʻahaʻa. ʻAʻole wau i ʻO nā koho. Hawaiʻi, koʻu manaʻo nui, ka manaʻo aʻu i makemake e kākoʻo ʻia, ʻo ia hoʻi, inā he haʻahaʻa ʻoe e no nā Hawaiʻi, ʻaʻole haʻahaʻa a naʻaupō. E. Haʻahaʻa ma ke ʻano he, he, He ʻike. ʻaʻohe haʻahaʻa a hoʻokano. Eia ʻo haʻahaʻa i waena, eia ʻo hoʻokaʻi, hoʻokano i luna, eia ʻo naʻaupō i lalo. No laila, he haʻahaʻa aia i waena, he kūlana nō ʻo ia ma kona ʻano iho o ka haʻahaʻa. A inā ʻaʻohe haʻahaʻa o ke kanaka, haʻaheo wale nō, a he pilikia nō. Pilikia. A inā he haʻahaʻa a ʻaʻohe hana, e wale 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 nō, a he ʻokoʻa nō ia. No laila, ʻo, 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 ʻo ke kūlana o ka Hawaiʻi, aia nō i ka haʻahaʻa a ma ke ʻano he, he ʻiʻo nō. A nui nā mea e, nui nā loina ʻē aʻe. ʻAʻole ka haʻahaʻa wale nō. A ua paʻa kāu haʻi ʻōlelo ma kahi wikiō? ʻAe, ʻōlelo ʻoe ua ʻike, ʻaʻole wau i ʻike. Pehea ʻoe i ʻike ai? Nā mea, na Malia i hoʻopaʻa me kona mea video. Malia Lo Nobrega. Oh. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi hoʻi kēia. ʻAʻole ʻo ia ma ka paʻina o Tita, ʻike ana wau iā ia kēia. ʻAe, ʻae. Oh, nāna i hōʻike mini ʻoe, ʻo tou paʻina kia pū, ua tumi maopopo. ʻO ia kekahi aʻu i kuhi ai, he kaikamahine no Kauaʻi mai, mamake ʻo ia haʻi aku, ʻeā. Ua, ua noho ʻo ia ma kaʻu papa no hoʻokahi kau wale nō. E, ua haʻi mai ʻo ia. A minamina kēlā no ka mea, ʻaʻole i koʻu manaʻo i komo pono kaʻu aʻo ʻana. No ka mea, ʻo ka ʻōlelo ʻokoʻa kēlā. ʻAʻole, ʻaʻole. A, mahalo. Kēia manawa. E, ka ʻōlelo aia ma ʻaneʻi. ʻO ka ʻiʻo aia ma ʻaneʻi. ʻAʻole. ʻAʻole i lawa ka ʻiʻo. Pilina ʻōlelo wale. Kokoke. Kou, kou aʻo pono ʻana, ua ʻike wau kēia lā, no ka mea, ua noho ʻo ia me aʻu. A ua moʻolelo mai ʻo ia iaʻu kāna mau ʻike. A i aʻo mai ai maiā ʻoe mai. No laila. ʻAʻole lawa. ʻAʻole wau makemake i kēlā ʻano I no ka wā hapa pono, haʻalele. i ka wā pono. Mai hopo ʻoe hoʻi Ke aʻo nei ʻo ia. Ke hoʻolohe mai nei paha. ʻAe malia. ʻĀwīwī, hoʻi mai. Mahalo. Hana pono i loko o ka papa. Hoʻopopo. ʻO, e hoʻi ana ka papa. ʻAe, hele i ka papa. ʻAe, ʻo ia ka mea nui. A i ka hola kūpono, ʻeā? Hoʻohenehene lākou iaʻu. E naʻe. Lohe wau he kumu maikaʻi ʻoe Puakea. Lohe wau a mai nā haumāna, a lohe wau mai kekahi ʻelua mau poʻe oʻo. ʻAe. ʻAe. Ua uku paha wau iā lāua. ʻAʻole. ʻAʻole. Paha. ʻO ia. ʻAʻole lāua kamaʻāina iaʻu, a ʻōlelo, ʻōlelo lāua ma ka ʻōlelo haole. Mahalo. Ma ka ʻōlelo haole, e, he hōʻailona nui kēlā. ʻAe, e, loaʻa hoʻi. A, a, no ka mea, ʻaʻole lākou kamaʻāina he, he ʻōlelo Hawaiʻi. kaʻu ʻoihana, a i ka maopopo ʻana he ʻōlelo Hawaiʻi, a puka ka inoa Puakea no ka mea. Ua ʻae, kamaʻāina nō. Auē, ua lilo. Ma ka ʻōlelo haole. A laila, ma hope o kēlā, ua kamaʻilio me ka, ʻō, aliʻi, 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 ʻōlelo, ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a pono e peleki iā lāua, kali, kali, kali. No, no, wau, ʻo wai lā kēia? Poina ka inoa, poina ka inoa. ʻAe, ke, a me papa mele kekahi? ʻAe, ʻae, hoʻokahi manawa, ua leʻa, leʻa, he papa hoi. Hoi hoi. He mau haumāna maikaʻi ko laila. Kala mai hauʻoli. ʻAʻole kēia e poina ana iā ʻte ʻoe. ʻAe, ʻōlelo mau, ʻōlelo mai ʻo Mahina ma ke kaʻa. ʻO, e ō hauʻoli ma laila. A, eia nō Puakea. ʻO, ʻae, ua kāhea mua wau iā Puakea i ka mau, mau makahiki aku nei. ʻAe, hiki aku ana ma ka leo Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, ʻaʻole i hiki. A kēia manawa ua hōʻea nō. ʻO kahi mea, ua noʻonoʻo wau kēia lā, ua hoʻopuka wau ka, ka nūpepa ʻāhaʻi ʻōlelo. Inā e ʻaʻole wau i ʻike he aha ka lā kūpono no ka lā hoʻoulu ʻōlelo Hawaiʻi e mālama ʻia. ʻAe, i ka pule o kēlā lā 19. Ka lā o ka pelekikena. Kēlā hopena pule. ʻAe. ʻAe, Peluali 17? Kēlā hopena pule no ka lā nui e Pōʻatahi. Ka lā nui, ʻae, Pōʻatahi, lā pelekikena tela Pōʻatahi, a lā pule lā Pōʻaono, Pōʻaono tela pule. Tela pule o tela e lā hoʻoulu ʻōlelo. No laila. Wau i hoʻolaha ma loko o ka nūpepa ka e puka hou ana i Ianuali. No laila, hiki ma laila. A ma ʻaneʻi hoʻi mākou e hoʻolaha ai. Oh, maikaʻi. ʻO ia kahi kūpono. Lohe wau nui ka poʻe hoʻolohe i kēia lekiō. Ia paha, ʻaʻole mākou ʻike. Ia, kahi manawa, kelepona mai kekahi, kahi manawa ʻo mākou ʻekolu wale nō, walaʻau wale aku. Hele mai nei māua hoʻolohe i ka lekiō, a lohe wau iā Tūtū i kamaʻilio ana, oh my God, e ʻo ka leo Hawaiʻi, ua mākou, oh my God, hoihoi, pīhoihoi, a laila, he aha kēlā ʻōlelo, akāka? Kamaʻāina paha ia, mōakāka. ʻAe. Ka ʻo nā tūtū i haʻi. He aka, aka, aka. Akāka. Like me kona inoa hope, ʻeā? Akāka. Hauʻoli akāka. Mōakāka, akāka, ua like nō? Oh, like. A we don't mean iau. Iau, a we don't know e, e ke kumu mōakāka. Aia ʻo Mahina ma ke kele E, hoʻi mai ʻoe, mai hele aku. He aha ka ʻōlelo a ka moa kāne? Oh, oh, oh. Aloha mai. Aloha mai. ʻO ʻoe paha? ʻAʻole paha. E, ua pakele hou. Mai waiho iā ia ʻo ia ma iaʻu ma ʻaneʻi, a hea ʻo ia? Oh, oh, oh. Aia ʻoe e kamaʻilio nei me kekahi. Kahi o mākou e hoʻi hoʻi iā ʻoe kēlā pāʻina, mai hopohopo. Aloha mai. Ua pono ʻia ʻoukou. Aia ʻo Mahina kēia, aia au ma ka, ma ka hale kūʻai, a hiki iā ʻoukou ke hoʻolohi i ka hōʻikeʻike. E hoʻi koke au kēia manawa. ʻAʻole a hiki nō paha. Akā, pono inā hoʻi koke i kēia manawa. A hiki iā ʻoukou ke, ke kelepona i ka mākaʻi, no ka mea, inā mamake ʻoukou iā māua, ke hele a. ʻO kela kiaʻi i lalo. Ke kiaʻi i lalo. ʻAe, ʻae, ʻae. O ʻae mai ʻo ia, aia kou inoa ma kela pepa. ʻAe. Mai ʻO ia. hopohopo. ʻAe, mai hopohopo. ʻAe, ua hele māua a ma laila. E pilikia. Kela kiaʻi Kāmoa. Oh, okay. Okay, ʻoi koke au i kēia manawa. Kela, noi, noi kela kiaʻi Kāmoa, ʻoluʻolu ʻo ia, ʻo Oso kona inoa. Okay. Maopopo ka Hawaiʻi a. ʻAe. ʻAe, aloha nō. Aloha. Oh, kēia hana kula nō, eh? Hana kula nō kai mai. Maopopo i ka Hawaiʻi ka inoa o kela kiaʻi o lalo. Hele pua huluhulu a huli aia pua tāhea mili nei. Hoʻolohe ʻia ka poʻolahi e to. He aha kāna i ʻōlelo ai ma ka hale kūʻai ʻo ia? ʻAʻole. E, e ma ka hale kūʻai. I kūʻai nei ʻo ia i kona lipine. ʻAe paha. ʻAe he lipine hou. Pono e wewe ka poʻe hoʻolohe e hiki mai ana ʻo Mahina a me ʻoe e walaʻau ma ka ʻōlelo haole e pili ana i ka lipine hou, ʻeā? ʻO ka poʻe ma Kahasan. Eia naʻe, lohe mua ʻia ma ʻaneʻi, ma ka Leo Hawaiʻi, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, kēia ka ka wehe ʻia ʻana. ʻAe, he niele hoʻi kā mākou. Ua haku ʻoe i kekahi o nā mele o kēia? Mele ma laila, ma luna o kēlā lipine. ʻAe. Hiki ke wehewehe mai. Wai ka inoa o kēia mele? Ai kole hati kula Ka inoa o ka mele ʻo ia nō ʻo Pua ʻAlaumoe e pili ana i i kēlā pua eh kēlā kumu a pua ʻAlaumoe. Ua ʻike ʻoe ia? He mele inoa, he mele he mele mele ipo, he mele hoʻoipo. He he mele hoʻoluana. ʻO ia ka inoa, ʻo ia ka inoa o kēlā pāleo hoʻoluana e pili ana i ka pua ʻAlaumoe. He aha ke ʻano o kēia pua ʻAlaumoe? Pua Pākē eh? ʻO ia. He pua Pākē. Kēia pua, kona onaona i ka pō. I ka pō. ʻO ia, ʻo ia. ʻAe, ʻaʻe, night blooming jasmine. Jasmine, ʻAe, yeah. ʻae, pua ʻAlaumoe. Puia ʻo Hilo kēlā pua. ʻAe, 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 ʻae. Loaʻa ma ka hale mua, ka hale kahiko o Etelolena mā, ma kona lā nei. Ma Pauoa. ʻAe, loaʻa. Loaʻa ma laila kēlā kumu. A loaʻa ma ka hale o Hōkūlani, aia i waena konu o kona pā. Nānā kēia kumu ʻano ʻē. A mai laila mai ka ke ʻano no ka mea i ka lā, ʻaʻohe ona ea. ʻAʻohe ona ʻaʻala i ke ahiahi. Ua ʻala loa. Ona, ona. A ikaika loa a kekahi manawa, maʻeʻele ka lolo. Pōniuniu. ʻOi, aia kēlā ʻōlelo i loko. Mahalo no kēlā ʻike. Kala mai, ua kani ka hola. Akā, mai kāpae i kēlā manaʻo, hiki ke hoʻi hou a Oh, ʻae, hoʻokani wale. Yeah, hoʻokani wale. Kēia ʻo KCCN. Aloha e Hawaiʻi. Ua nēia ka hola ahiahi, hola ʻewalu, 8 o'clock PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 92 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aia ia. ʻAe, eia hou kākou. Eia naʻe, a pau ka hola, ʻaʻole pau ka hana ma ʻaneʻi. Ua hoʻi mai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kēia hola e mālama ʻia ana ma ka ʻōlelo haole ka hapanui o kēia hola. Akā, ʻaʻole pau nā moʻolelo kēia manawa no laila, ʻaʻole makemake e kāpae no ka lohi, ma muli o ka lohi o kēia hoa kipa. Ua hoʻomaka mai. Hoʻomau, mau maka, mau. Mahina, mau mahina. Ai. Mau minuke paha. Lawa. Hiki. No ka mea, mamake mākou e ʻike. Niele. Hāmau! ʻO ʻoe paha ia! Ai. Ai, mamake wau e ʻike, ʻo wai lā kēia pua i maʻeʻele ai ka lolo. Ai. ʻO he mea huna. ʻO ia. Ua makemake wau e ʻike, ua lohe mua wau i kēlā mele nani nō na Jerry Santos eh i leo aku me ka Makaha Sons a ua maikaʻi loa. Ua lohe mua wau ma ka hale o Mahina. Nāu i haku. Nāna i haku. Yeah, no laila. Mau makahiki aku nei. Oh, yeah. Mau makahiki aku nei. Na wai ka leo? O kēia Na mele? Jerry, eh? Na Jerry, eh? Jerry. Ka leo naʻu nō. Ka leo a me ka ʻōlelo a me ka ʻōhui ʻana ka hīmeni a ka mea nāna i hīmeni ma ka pā. ʻO ia nō ʻo Jerry, yeah. ʻAʻole hiki iaʻu ke haku i ka mele ʻōlelo wale nō. Yeah. ʻōlelo a kani ka leo. Kani ka leo a. Me mea. Hoʻonohonoho i ka ʻōlelo me ke kani. Lohe ʻoe i ka mele i loko. ʻAe. Me ka wikiwiki. A inā ʻaʻole hana wikiwiki, nalowale. Yeah. Pū nō me kēia mele hoʻōla lāhui Hawaiʻi, nāu nō i haku. Ah. Nāu me kekahi mau ʻAʻole wau wale nō, ʻo wau, māmā, a me koʻu palala. Oh, ʻo kou palala? Mm, ʻO wai kona kaimana, inoa? kaimana. ʻAe. A ʻo Maika, ʻo lanakila kēia mele kēlā makana, ka Hōkū Hanohano. ʻAe. ʻAʻole wau i pūʻiwa i kēlā. ʻAʻole ʻo pūʻiwa. Pūʻiwa wau. Kūpono. He aha? No ka mea, ʻo wau kahi mea loiloi kēlā makahiki. A ua lohe wau kēia mele a ua hū wale ka mahalo i loko oʻu. Kela, e hohonu kēia mele. Ka mea pā ka naʻau na kekahi kauka i haʻi mai, e. Haʻi mai ʻo ia, oh, kēia poʻe Hawaiʻi, nui ka maʻi kēia mea, maʻi kēlā, maʻi, maʻi, nui ka maʻi. ʻŌlelo ʻo ia no ka Hawaiʻi, e. And lohe ʻo Māmā, ʻōlelo ʻo Māmā, uē. Mai noʻonoʻo i ka ʻaoʻao hemahema o ka Hawaiʻi, nānā i ka ʻaoʻao pono o ka Hawaiʻi, a e hoʻololi ʻo ia. Ka manaʻo nā, ʻaʻole hiki ke mau ka huhū a nānā wale i nā mea maikaʻi ʻole o ka Hawaiʻi, nānā ʻo ia i nā mea maikaʻi, ua kuapo ʻo ia. ʻO ia kona ʻano. ʻO ia kona ʻano, ʻike wau ma mua. ʻAe, he wahine haipule ʻo ia, a ua. Kuapo ʻo ia i kēlā, a ua haʻi, a ʻōlelo ʻo kēlā ke kauka, ʻōlelo ʻo ia, A, ʻae ke pau nei nā pua na Hawaiʻi. And ʻōlelo māmā, ʻAʻole ke ola nei nā pua. ʻAe, E kēlā ʻano, ʻae, ke mau nei. And ʻōlelo, ʻōlelo ke kauka, ʻAe, ʻo nā poʻe oʻo ke pau nei lākou i ka mae, a ke mōlehulehu nei ka, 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 ka ʻāina. And ʻōlelo ʻo māmā, ʻAʻole. Ke pua nei nā pua, ke ola nei ka ʻakaʻaka ʻana me nā keiki, na nā keiki e hoʻomau aku kēia noho ʻana. A ʻo ia, ʻo ia ka manaʻo ma hope o kēlā mele. No ka hoʻoulu ʻana, ka hoʻōla ʻana i ka lāhui, ʻaʻole hoʻi i ka hoʻēmi ʻana. Nāu nō i koho i kēlā, ke ea, nāu i haku i ke ea no kēlā mele. ʻO, ʻo wau a me koʻu palala, no ka mea, koʻu māua, i nā hana like, kāna hana, Pāʻani ʻo ia, e ʻohi ʻo ia i ke kī, ʻohi ʻo ia i ke kaula o ke kīkā, a hopu wau i, i ka leo, ke kani. A i kona wā e, e ʻohi ana, no ke ala i ka, he aha kēlā, pāʻani kī hōʻalu. A ʻohi, ʻohi koʻu lolo i ka, i ke kani a hoʻonohonoho me ka ʻōlelo. A ma laila, ʻaʻole hiki iaʻu ke lawe iaʻu ke kūlana no kēlā mele, ʻaʻole noʻu wale nō. Yeah. ʻAe. No ka ʻohana, māmā. Mahalo. Māmā ʻohana. Nani hoʻi kēlā ʻano pilina ma waena o ʻoukou. ʻAe, ʻae. Ua maikaʻi ʻo māmā no ka mea, nānā ʻoe i ka ʻōlelo ʻoe, ʻaʻole, ʻaʻole, you know, like me pō, uli, kēlā mau ʻōlelo, e, he mau kaona ʻokoʻa ko ia mau ʻōlelo, no laila wehe ʻo ia. Maikaʻi. ʻAe, ʻae. Akā, i kekahi mau mele ʻē aʻe, waiho nō. ʻAʻole, waiho ma laila, waiho ma laila. ʻO kekahi, ʻaʻole, wehe, pono e wehe. ʻAe. Inā hiki paha ke wehewehe ʻia ka manaʻo, ke kumu no kona kū ʻana ma laila, kū nō. ʻAe, i ka manawa o ka wehewehe ʻōlelo, ʻaʻole ʻo ia haʻi mai, akā ma hope pono, i ka wā e pau ai ka mele a ia mau ʻana ʻōlelo ʻo ia, kēia koʻu kumu i wehe aku nei kēia ʻōlelo no ka mea, ka mea, ka mea. Hele laina ka manaʻo a lōʻihi, a pākuʻi ʻo ia i ka manaʻo, a lōʻihi ka manaʻo ke kumu o kona hana ʻana pēlā, a maikaʻi nō. He kalena kēlā. ʻAe. He haku mele ʻo ia. Ua haku ʻo ia i kekahi mau mele ipo, hoʻoipoipo, mele hoʻoipoipo ma mua. Kuʻu ipo aloha nāna i haku, koʻu māmā, a ua. Ua lohe wau kēlā mele ma mua. ʻAe, Na kuʻu aloha nui i hīmeni kekahi manawa. ʻAe. Na kou, na kou māmā i haku. ʻAe. He aha ka ea o kēia? Hiki ke ea. He aha ka ʻōlelo no Ua kupua ua kupua a ulu a ua liko. Ua li. Ua kupua a ulu a ua liko. Ua liko ke aloha ʻeā. ʻAe, kēlā kupua me kēlā ulu a ua liko. Three Scoops of Aloha? Aia ma ka lako pale. No, ʻae. ʻAe. ʻO ia ka mea hīmeni mau ana kēlā hīmeni. Oh yeah. E, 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 e. ʻAe, a ua, ua haku māmā i kēlā mau mele ʻē aʻe. Ua haku like lākou ʻo Alina mā iā hoʻokahi honi koe. ʻO ia. He mele hoʻoipoipo lā i ko lākou wā ʻōpiopio. Haku wale. And haʻi wau, haʻi wau, na wai i haku kēia mele? A eia kēia mele, a nā mea. And mama, na wai i haku? ʻAʻole nā mea. A i kui aku kui mai. ʻAe, kui aku kui mai. A, akā, i ka, i ka loaʻa pono ʻana, na lākou a pau. ʻEhiku ko lākou nui. Ma loko nō o ka walaʻau ʻana. ʻAe, ua haku i nā paukū pākahi. Honi koe. A laila, koe a, a laila wau e hoʻi aʻe. A, oh. A, hoʻokahi honi koe. Hoʻokahi koe honi. Hoʻokahi koe manawa paha. Hoʻokahi koe manawa. A laila, hoʻi aku wau i koʻu alahele. ʻAe, kēlā poʻe liʻi. Nani. Nani nō. ʻAe, ʻae, he nani hoʻi. Maikaʻi. Aia hoʻi. Oh, ʻo ke, ʻo Lāhui kēlā, hoʻōla lāhui kēlā. Pua ʻala aumoe he nui a ke kaona. ʻO ia? Nui. Ke wehewehe mai. ʻO ka paukū mua, he pua ʻala ʻoe naʻu i honi i ke aumoe. A he aha hou aʻe ka ʻōlelo. I honi i ke aumoe, ʻo ʻoe kā i pane mai i kuʻu nui aloha. ʻO ia ka paukū ʻekahi. Hoʻomālie. Paukū ʻelua, ʻo Poina. He pua kū hoʻokahi hoʻohihi na ka malihini. A lehu a lehu, oh, huikau wau. He pua kū hoʻokahi hoʻohihi na ka malihini. Lehu a lehu ka manaʻo o kuʻu nui aloha. A he ʻelima paukū o kēlā mele. Koʻu manaʻo ke heluhelu nei wau paukū ʻelua a me ka ʻehā. ʻAe. Mai, mai Inā paha loaʻa. hoʻohuikau iā ʻoe iho. Hiki ke kali ʻae mai ʻo Mahina. ʻAe, hoʻokahi laina loaʻa ka ʻala, he ʻala kona ʻaʻala ikaika i ka pō, he ʻala huʻi koni maʻeʻele. ʻO ia. ʻO ia. ʻAe. Maʻeʻele ʻo hea? ʻO ka lolo paha? ʻAʻole wau makemake haʻi. ʻAe. Kaihu. Kaihu. Inā honi malie, kohu gardenia, like me ka pua kiele. Kēlā pua kiele, kekahi manawa inā honi mau i ka ʻaʻala, ʻano pōniuniu eh. ʻAno like me kēlā, kuʻi hoʻi ka puka iho, koni. ʻAla kēlā e huʻi, ʻano like me ka huʻi, no ka mea aia i ke aumoe, nā hola huʻihuʻi o ke aumoe. A koni maʻeʻele kekahi mea pōniuniu. Pōniuniu i ke aloha e. ʻO ia ke ʻano o kēia pua inā maʻamau pōniuniu ka poʻe no lākou kāle, no ka mea kēia ʻaʻala ikaika, paʻa. Inā ʻaʻole hiki ke hele a maʻa kēlā ʻano ʻala. A inā e hoʻohālike ʻia me kekahi ʻano aʻe a Aia iā ʻoe ka palena o ka manaʻo. Ia, mahalo. I ko mākou manaʻo, pono e maopopo kēia ʻano mea i ka poʻe hoʻolohe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma mua o ka wehewehe ʻia ʻana ma ka ʻōlelo haole. Ke lohe lākou i kēlā mele. E, inā ʻo wau ka inā ʻo wau ka wehewehe, ʻaʻole makemake wehewehe ma ka ʻōlelo haole Hawaiʻi, no ka mea, i laila ka ʻiʻo. Ka ʻiʻo. ʻAʻole, ʻaʻole. Pēlā pū me ka manaʻo mākou. Hiki e wehewehe ma ka ʻōlelo haole kēia mau manaʻo, ʻeā? ʻAe, ʻae. ʻAe, ʻae. ʻO ia, pua ʻala aumoe. ʻAe, ʻaʻole i hana nui ka ka hana ʻana o kēlā mele. Hū, ʻala. E, ka, ka, ʻaʻole he ʻano hōʻoio, akā, a, i ka wā ikaika ana ke aloha, inā ikaika ke aloha, hiki. Hū wale. Yeah, hū wale, ʻaʻole hiki ke kāohi. ʻAe, ʻae, ʻae. Maikaʻi. A ma hope inā pau nō a pau. Inā, inā pau, pau. A inā ikaika, ʻae. Ka wā o ka ikaika. ʻAʻole hiki ke ʻOe kēia poʻe ʻōlelo kaona. ʻOe mele, ʻoe hiki iā ʻoe ke māpua. Ka wā o ka ikaika, ikaika. I ka wā naʻe o ka mae iki, a e mae ana nō. Pau nō, pau. ʻAno. Mai ka lā pau ʻoe. ʻO ia ke ʻano Niʻihau, you know, he ʻano Niʻihau ke ka poʻe Niʻihau, pēlā nō ko kākou ʻano. Wale. Yeah, ke pau, pau. Pau loa. Inā pau, pau. Pau loa. Kai ka wao kai keika a I o ke aloha i keika. Kaika, like me ka huhū. Ka like o ka huhū, ʻo ia ka like o ke aloha. A inā hoʻololi ʻia kēia mau mea, ō, ikaika. Kai ka wao ka pau. Pau. Pau hoʻi. Inā, inā, ʻae. I ka wā ʻO ia ke kumu, ē. ʻAe, ʻeā. ʻO ia ke kumu. ʻO ia ke kumu. Kali ʻoe a hoʻonā ʻia, hoʻonā ʻia ka ʻiʻini a ka huhū paha a pau loa. Pai ke ʻano. Pua ʻalaumai kēlā. A loaʻa nō mau mele ʻē aʻe he mau he aha mele haku ʻia ma kēia pā a Lipine i he inoa no Piʻilani haku ʻia e Kihei. Kēlā mele kekahi. Kihei de Silva. ʻAe. ʻO ke hoʻolohe nei ʻo ia, aloha e Kihei. ʻAe, ʻae. I ka wā paha e hele mai ai a mahina, hiki iā ia ke wewehe i kēlā. Inā e hoʻolohe ana ʻo Kihei mā me Mapuana, he wahi noi haʻahaʻa kaʻu hoʻi iā ʻolua. Noi, noi, noi. ʻAʻole, ʻaʻole, ua lohe wau ua ʻae ʻē ʻo Mapuana e hula mai. ʻO ia? ʻAe, no ka ka lā ʻohana ma ʻaneʻi. E mālama ʻia ana i ka lā ʻelua o Pepeluali. Inā e ua noi mai kekahi wahine inā hiki iaʻu ke unuhi i kahi mele, a i koʻu hoʻolohe ʻana, no ʻolua hoʻi ia kēlā mele ʻo Pua ʻOhā. ʻO ia paha ka inoa. No lāua. Inā e. Tony, eh? Tony Kanakis. ʻAe, ua mamake, he mea kūhewa paha koʻu hoʻolohe ʻana kākau iho nā huaʻōlelo a naʻu hoʻi e unuhi. Noi wau iā ʻoe e Mapuana nei hiki e lawe mai i nā huaʻōlelo a me, me ka unuhi i ka lā ʻapōpō i ke kula nei loaʻa. Inā loaʻa ʻē iā ʻoe. Manaʻo, manaʻolana wau loaʻa. ʻEā. Pule. Pule wau, pule wau. E Mapuana, hiki paha ke kōkua mai. I laila ana wau. Manaʻolana wau ke hoʻolohe nei ʻoe. Ke paʻa nei ʻo ia kona lima hoʻomela e pule ana ma kona kuliki. ʻAe, eia au ke kukuli nei. Me kona lima, paʻa ka lima kohu mele e pule ana. ʻAe. Ke ʻoluʻolu. Ke ʻoluʻolu. Mapuana, hiki e. ʻAe. Manaʻo au, ua hoʻopaʻa ʻia kēlā mele ma ka pāleo o Tony Conjugation. Inā e ʻaʻole ʻo ia. Passion. ʻAʻole i kākau ʻia. Manaʻo au, kākau ʻia ma ʻAʻole ka paha i pāleo. kākau ʻia nā huaʻōlelo. Wahi a kēia wahine, hiki ke ʻimi Pule mai. ʻAe, pule. Inā pēlā, pule. Ma kona kuli, ma ka papahele, me ka E ʻoluʻolu, ʻeā, kīhei, ʻeā. ʻAe. He wahi noi wale kēia e Hoʻomaʻalahi hoʻi i kaʻu hana ua lawa ka luhi ma ke kulanui. A ʻo kekahi mele hoihoi iaʻu ma kēia lipine a ma kā Sons mā, ʻo ia nō ʻo Ka Hanu o Ewelina. A i haku ʻia e ka Kalākaua a me Liliʻuokalani. Oh, uʻi, uʻi, Ka Hanu o Ewelina. Ua hoʻopaʻa mua ʻia. Ua hoʻopaʻa mua ʻia e Palani, Palani Vaughn. Aloha e Palani, manaʻolana wau e hoʻopaʻa nei i kāu keiki ʻAe ʻo ia kēia Palani hoʻopaʻa nei i kēia polokalamu. ʻO ia. ʻAe. A me kēlā mele ʻo Nohili pū, e? Nohili, e ʻo Nohili ma laila, ka Manokalanipo kekahi. ʻO Mahina, ke komo mai nei, e! Ua hiki mai. ʻAe. ʻO hoihoi iaʻu ka hanu o Ewelina. Mai ka mahina. Komo mai. A nui. Ewelina. Ua hele ʻoe i ka hale kūʻai kūʻai ke. Ko kala ma Manila. Oh, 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 hele mai ʻoe mai ka mai koʻu hale. Oh. Me ka lipine. Mahalo. Mahalo i kēia pulama. Kani mai kēlā lipine. Kaulana. Ua laha kēlā lipine iā mākou i kēia manawa. Pualau mai a Hinonopiʻilani a me ka hanu o ʻEwelina. Ua kamaʻilio liʻiliʻi, ʻaʻole wau kamaʻilina, ua puakea ʻo wai ʻo ʻEwelina, a ʻōlelo wau, ʻaʻole maopopo hoʻolohe i ka lipine. ʻO kekahi a Hinonopiʻilani na Kihei a me Mapuana, a ua noi ʻo ia ko ma ka ma ka papahele, kukuli ʻo ia me kou pule ʻana, Kihei mamo e noi, he noi kāna. Hiki au ke hōʻole kēlā noi. ʻAʻole makemake. Kēlā ʻano. Aia nō ia iā kākou kēia manawa, hiki ke koho. Mālama ʻia kēia Hola ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomau nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i ʻole hoʻololi i ka ʻōlelo haole. Aia nō. Ma ka hope. Manaʻo, ʻike wau i ka lā ʻapōpō e komo hou ana ʻoukou, ʻeā? A ho, a hoʻowehe, wehewehe hou i kēia lola. Ka ʻAlipine, a, A, i nā mele ma, nā mea, ka mea hou. Aia nō i, ai, Auē, ʻike. Ua hoʻohenehene mai ʻo ʻĪleialoha iaʻu no, no, no ka mea, ua haki ʻia kēia ipuleo, a nānā ua haki iho ʻo ia kēlā ipuleo i laila. Ke lawe mai kēlā mea ma ʻaneʻi, mahina a me kumulāʻau. Kumulāʻau kekahi mai. Oh, aloha e kumulāʻau. He haumāna kēia. Aloha mai. Aloha nā kumu. E hoʻokuau lākou kēia hale. Ma ka mele ʻelua, ma ka ʻaoʻao ʻelua. Oh, okay. Koʻu manaʻo pono paha e wehewehe. Pehea, hoʻomaka ma ka mele mua, Aliʻi ʻIolani, a laila, holo mua, ʻaʻole, okay, well. Puaʻala, hulia puaʻala. Hulia puaʻala paha. Okay, o kamaʻilio ʻoukou no ka mea pono au e ʻimi i kēlā mele kēia manawa. ʻAe. Hiki ke walaʻau nāna e hoʻolohe no kana mea. E Mahina. E mai. Mai. Pono e hoʻolauna mai iā ʻoe ʻo wai lā kēia mahina, ʻaʻole paha kamaʻāina ka poʻe a pau e hoʻolohe nei. ʻAe, haʻi kou, ʻo wai kou Haʻi wale mai ʻo ʻEhia ou makahiki. ʻEhia ou pauna. Nā mea maʻamau wale. ʻAe, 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 aloha mai e Hawaiʻi. A ʻo Mahina nō hoʻi kēia, a. Ka inoa hope. Ka inoa hope o Kauakahi, ʻeā. A, he ahuaʻe. Noho wau ma. Noho wau ma, ma hea, ma Waipahu. ʻAe, a mamake wau e aloha i koʻu ʻohana ma ka hale, a hauʻoli lā hānau e Kaʻehukai. ʻAe, ʻae. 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 Ke pāʻina mai nei lākou. ʻAe. Ke hoʻolohe mai nei lākou. ʻEā, maikaʻi. A me ka hālau nō hoʻi o Kahanuola a me Kaʻehukai. Mahalo iā lākou. Hana nui! No ka mea pono e hūnā iā ia, ʻaʻole e haʻi e pili ana no kona lā hānau. ʻEhia poʻe kono ʻia e hele mai i ka hale? Hālau. Ka hālau a me nā He ka hālau. Hō, huhū ʻo ia me nā Me nā hālau. No ka mea, hūnā lākou i kēlā, kēlā mau lā aku nei. Pōʻakolu nei. ʻAe, Pōʻakolu, a Pōʻahā, a Pōʻalima. A huhū ʻo ia me, me ka hālau, no ka mea, e hūnā lākou e pili ana i ka pāʻina. Maikaʻi. Oh, huhū ai. Hana nui kēlā, hana nui ʻo hiki. Oh, hūnā ka hālau a huhū ʻo ia. He aha kā ʻoukou hana nei? Oh, he a pāʻina Kalikimaka no nā pēpē. ʻO ia ka. A pono e hūnā iā ia, e. A pūʻiwa loa ʻo ia i kēia ai he ʻae, kūʻē ʻo ia. Ua peʻe lākou i loko o ka hale, a i kona hiki ʻana mai ua he ʻAʻole ala ua hūnā ʻo Mahina iā ia ma ka lumi. No he pāʻina Kalikimaka no nā pēpē, hāʻawi makana i nā pēpē, a laila e hoʻi i nā pēpē a hoʻi hou mai ka ka hālau a kēia manawa kēia pāʻina nei. ʻAe, maikaʻi. Maikaʻi wale. Piha ʻo ia me nā lei pīkake a ʻala loa. Ka ʻawa puhi, ka pīkake a wae. Piha kona ʻāʻī i ka lei. Oh, maikaʻi. Kūpono hai. A i nehinei a ua kūkākūkā i nā i ka hālau a ua ua hele ʻo ia i waho o ka hale. A ua he aha kā ʻoukou hana? ʻAʻohe mea e kūkākūkā e pili ana i kēlā mea kēia mea. Huhū loa. No ka mea, ua manaʻo paha ʻo ia moloā, ʻaʻole lākou pili pono i ka hana, ʻaʻole hoʻokō. E pono e hoʻomaʻamaʻa. ʻAʻole, ʻaʻole, ma, mahalo paha. Eia Tūtū, e, e kuʻu noho. Luna, pēlā ʻo ia mālama iā ʻoe. Tūtū. Tūtū. Tūtū much. Hiki nō. He aha ʻoe kumulāʻau? Mai hāʻawi aloha. Hāʻawi aloha aku. ʻO wai lā ʻoe a he aha? Ai, wewe mai ka. Aloha ʻoukou, ʻo au Kumulāʻau, he haumāna ma ke kula nui. ʻOe ka mokumu? No hea mai ʻoe? Mai Honolulu mai au, a ua hele wau. ʻAe ana hāʻule wau a kala mai. He mea pūʻiwa kēia no ka mea ʻaʻole ʻaʻole wau maʻa no ka ʻano o ka lekiō. Eia ka manawa mua aʻu hele mai ma ʻaneʻi a nānā wale. Hoʻomeamea wale ʻoe aia ʻoe i ka lumi. pilikia ke ala. Lumi hoʻokipa. Ke kula nui ka hale o Spalding. Me nā wāhine o kēlā lumi e atu. Maʻa ʻoe i kēlā lumi a. Kelepona mai nei ʻo ia mai ka lumi hoʻopau pilikia o Spalding, ʻo ia kāna hana i kēlā pule aku nei. Yeah. ʻAʻole wau i hele mai ka hana, aia wau i laila. Nele, ua mālama ʻo ia i kona māhele o kēia papahana mai ka lumi. He wahi moʻolelo paha kāu a pili ana i kēia? A ʻoe. Oh, ʻo ia, ʻo ia, Oh, ua kamaʻilio. Ua moʻolelo ʻo ia e pili ana i kēia. ʻO ia ka mele ʻo Pua ʻAlaʻau Moe. Oh, hoʻolohe Pua kākou. ʻAlaʻau. Hoʻolohe kākou kēia manawa. Mele hou ma KCCN na Mākaha Sons o Niʻihau. He pua aloe naʻu i honi ke aumoe ʻOe kai pane mai i kuʻu nui aloha ʻOe kai pane mai i kuʻu nui aloha He pua kū hoʻokahi, hoʻokahi na ka lehulehu, Lehu a lehu ka manaʻo, o kuʻu nui aloha. Lehu a lehu ka manaʻo, o kuʻu nui aloha. ʻO ka hea wale ʻana mai o ka hanu mele i ka poli, Poli no haʻa mai ana i kuʻu nui aloha. Poli no haʻa mai ana i kuʻu nui aloha. ʻO ka pua ʻalaʻau moe, ala i ʻoni maʻele, Ke ane ko ka ʻiʻini i kuʻu nui aloha. Ke ane ko ka ʻiʻini i kuʻu nui aloha. Puana kēia mele no ka pua ʻalaʻau moe. ʻOe ka i pane mai i kuʻu nui aloha. ʻOe ka i pane mai i kuʻu nui Mele hou, brand new music there for those of you out there, our listeners, Hawaiian speaking and non-Hawaiian speaking, in case you just tuned in or have been listening all this time. Brand new music by the Makaha Sons of Ni'ihau. We've, we're debuting their release, Ho'oluana, this evening. Sneak preview. Actually, the formal, the formal debut will happen tomorrow evening at 5 p.m. with Duke Duvashel. But we're just sharing sneak preview kind, small kind stuff with you tonight. And we have in the studio with us our extended program, Kaleo Hawaii. Let's welcome tonight Ilei Aloha Beniamina of Kauai, formerly of Ni'ihau. And also we have with us Mahina Kauakahi of the Makaha Sons. And we'd like to say aloha. Aloha. And from this point on, we will, for, for, for the rest of our listeners, we will speak English. Mahalo. Mahalo for being here and agreeing to come this evening. We've been excited all afternoon, all week long. In fact, we've been announcing you folks' arrival here. Oh, yeah. And, Oh, yeah. ʻae. Maka ʻōlelo haole. Maka ʻōlelo haole. Ilei, uh, during our program Kaleo Hawaii, gave us a very in-depth explanation of the song Pua Ala Aumoe, which we just heard. And uh, for our listeners who may not have understood, or in case you just tuned in, uh, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe hou mai. Could you please explain that once again? Haʻi mai pili ana i ka namnasto. Hoihoi kēlā. Of course, I, you can't. It cannot be said as eloquent as it was said in Hawaiian, the Yeah. explanation of the Yeah. song. But Ilei will do her best to explain uh, the Well, song. I don't know Brand if new I music. can or not. Yeah. Oh, yeah. I, I don't know if I can or not, but Pua Alomo, yes, um, was, was composed. Pua Alomo, Alomo is, we're giggling because it has so much kaona, or, or hidden meaning in that song. Uh, every word almost uh, has a uh, hidden meaning in there. And um, Pua Alomo is, is, is of or about the night blooming jasmine. Aye. Yeah, the flower that, that sends out its fragrance mostly at night, and uh, during the day it's not as as strong, but in the evening, my my my. Oh. Night that this Yes. fragrance just Yes. permeates. Huh? Come on, that make you go. So then the hidden meaning. I, I would have rather done it in Hawaiian because it, then the meaning is, is, is easy to transfer Certainly. with You- my emotions and my, my physical movement. Uh-huh. In English, it's, it's a bit restricted. So, so And being a uh, native speaker of Hawaiian, too, it, it sure makes it much more eloquent. Oh, easy for oh, you to mahalo. to have written it in Hawaiian. So then the hidden meaning in this song then perhaps pertains to some special person, a lover perhaps, or Well, it's, it's someone. night blooming A dia. jasmine. A flower. Okay. it's a flower. So, a pake lover. No, no, no. We don't want to start any um, rumors over here. Hauoli, A yes. Chinese lover, eh? Chinese. We have, well, Oh, as you can see, we have so much to share with you this evening, our listeners tonight, and we have just 30 minutes left in uh, this hour. but um, we'll break for station identification and time. Uh, Auntie Ida has to do her job here, and we have a very special friend that's holding on the line and uh, awaiting our return, so we'll be back. We are KCCN, Honolulu, Hawaii. Aloha e Hawaii, o neia ka hola ahiahi, hapalua hola e walu, 8.30 p.m. We had Hau'oli Akaka with you until 9 this evening, uh, special day and evening. Coming up at 9 tonight, Guy Kane will be filling in for yours truly until midnight. But uh, in the studios, once again, we have uh, Moon Kauakahi of the Makaha Sons and Ilei Aloha Beniamina, and we are sneak previewing their brand new release by the Makaha Sons entitled Ho'oluana. You know, it's been a very exciting week uh, these past 2 weeks, a lot of new stuff coming out, and in fact, just recently, uh, Ho'okena released a uh, brand new recording entitled uh, Choice of the Heart, and I understand we have on the line with us right now Mr. Manu Boyd. Yeah, aloha, aloha e Manu. Hello. Oh, aole o Manu. Hi, Manu. Oh, ai, ai. Oh, uh, hi. Oh, Aloha. make make no mai kame ilio me me ile aloha. Ai oia ile a? Ai, ai oia ia ne i i. Oh, ile. Ia ho. Auwe, auwe ka nani o ke la mele. Oh, ia. Oh, boy. O, ʻaʻole wau makemake e haʻi ʻo wai. Ya, ua hoʻololi, ua hoʻololi wau, ua, you know, ua, ua hoʻololi uh, i, i kēia KCCN. Ah. Lohe wau i kēia mele, au hea kēia. ʻAe, ʻo A ua, ia, ua hoʻolohe wau i ka leo a Jerry. ʻAe, ʻae, nāna i mele. Oh, nani, nani no. Oh, maikaʻi, oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻO ia, aia ʻoe ma hea? Ma Kapahulu nei. O mai. Ya, ka, ka uhale. Ai, ai, Ma kēia lekiō. Ai. ʻAno haʻalele. Pili, pili i Rainbow's Drive-In. O, ʻo ia? Oh, okay. O so pehe o ko a pau. ʻAe, a maikaʻi. Oh, good, good, good. ʻAe, mahalo no kou hoʻi ʻana mai, ʻaʻole wau ʻike hou iā ʻoe, akā kami, pehea? Wā. O, o, nani i iha. O, ʻaʻole, ʻaʻole i pau kaʻu hoʻonoho ʻana i kēlā mele. ʻO ia? Ya, ua pass ʻia ka deadline. Kala mai iaʻu, no ka hewa, no ka hewa, kala mai. Ya, ʻae, ʻae, ke, a ke hoʻonoho nei wau i kēlā mele no ka papa ʻeiwa o, o ke kula Kamehameha. A ʻo ka lā ʻelua o kēia mahina nei, ʻo ia nō ka deadline, ʻau e miss wau. Ua miss ʻoe. Kala mai iaʻu, noʻu paha ka hewa no ka Akā naʻe, hīmeni ana lākou i ka i nā paukū ʻelua, ka paukū ʻekahi, ka paukū ʻelua, a ʻo ka a ʻo ka puana kekahi. ʻO ia wale nō, ʻekolu wale nō, no ka mea, lōʻihi loa kēlā mele. ʻAe, ʻae, ʻae. Aia iā ʻoe, aia iā ʻoe ka mea pono e hana ai no ia mele, a ua hāʻawi ʻo Aunty i kona hoʻomau, hiki iā kāua ke kamaʻilio ka manawa e aʻe. Ia mai kēlā, ka kala mai noʻu paha ka hemahema ʻo ia ke kumu lohe i ka deadline. Akā me ʻoe, e koʻu hoaaloha, ka hoʻomau ʻana i nā mau hana Hawaiʻi, a ʻoe pū kekahi, ua loaʻa kekahi lipine, e? ʻOia, ʻae, ʻae. E, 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 ʻAkahi nō, ʻae, ʻae, ʻae. ʻAe, ʻae, maikaʻi. Hemolele, hoʻomau ʻoukou i ko ʻoukou mau hana, but, you know, makemake wau e hoʻomaikaʻi aku iā ʻoe no kēlā mele nani, nani, nani. Oh, haʻahaʻa nō hoʻi kēia. Mahalo. Hiki ke pāʻani hou i kēlā mele. Makemake wau e hoʻolohe mai ka hoʻomaka ʻana. Anyway, ʻo ke Akua pū me ʻoe. Me ʻoe pū. A hui hou kākou. ʻAe. ʻAe. Aloha. Aloha nō. ʻAe, ʻoluʻolu. What a nice surprise. It's a surprising evening, I think, for our listeners because they are able to hear a few of our entertainers here speaking Hawaiian. And it goes to show that the Hawaiian language is indeed thriving and living and among our, in our music industry as well. And as you can see with some of the talented artists that we have today. And it's really, really exciting when you hear the, the Hawaiian language now. With the, the halau, not only that, I, I think that, that they study with our, our keiki. From there, then the interest kind of just, just grew. They were the seed, and they just grew. And now you hear all the halau, all the members of the different halau, they're speaking Hawaiian. And every place you're going on all the different islands, you hear people speaking Hawaiian, and it's, Exactly. it's exciting. So innovative. It's exciting. The feeling Yeah. is, is just, oh, I. and you, you, you want to be part of it, you know, Right. when you when you hear all of it coming on, and you don't want to miss every word. So, yeah. It's so true, you know, they say our language and the culture is one, you know, you cannot separate the two. And, and for myself, too, it's true because I, I began as a hula dancer, not understanding the language, and that is what led me to study language. And same too with Pokea, Yeah. I believe. Totally. And same true with many of our With students. many of that us, are- with myself also. Yeah, being involved in hula and other forms of the culture, music as well, have led us to learn the language. And I've been approached many times in the past by some people who, you know, because I was not familiar then with the language, but though we were singing the Hawaiian language. And so he said, are you from, you know, some people would, would come and say, are you familiar with the language? I said, well, only what we sing. He said, then you're not familiar with the language. And you know, kind of like, you, you come really... Come on. And so, I, you know, I'm like, I gotta, I have to do something. So, and then we started with Punana Leo, with Ilei Ma, or Auntie Lolena Ma. And he said, I don't think you had a choice because it was in your family. You married into it. Every time when we go, we go over to Kauai and get all the, the ohana over there, and they'll speak, oh, yeah, oh, yeah, maikai. That was You see, just this past 2 hours is a wonderful example of how wonderful the language is for us, and we're able to use it, you know, in a very informal setting and informal setting as well, and, and use it. We can speak English and Hawaiian as well, and, and joke. Yeah, and, and you know, you know, I and know, I turn it on and believe off. it to be, yeah, I believe language to be the core of culture, and and I still do. And and being a native, the the, the happy thing about it is, see, you come off of Ni'ihau, and and that's all you hear at home, and when you come off of and you step on Kauai, it's all different languages. You know, you hear English, I mean English, Pidgin, Filipino, you know, all different languages. And then to hear Hawaiian in the midst of all of these different languages, it's, it's awesome. And, and more so lately than it was in the past. And so language lives. And, and with that, so the, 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 the core and the value of, of those that is Hawaiian. So maikai, hau'oli wau. I'm very happy with that. E ola mau ka ʻōlelo. All right. Yeah. I want to yeah. just throw out a, a sort of a supportive